It's Joel on the beat. International, Ẹgogo nọ la. Popular. Popular everywhere you go. Abanamẹ, Abanamẹ rre, Abanamẹ, Abanamẹ ne iye mwẹ, Abanamẹ, Abanamẹ rre, Abanamẹ o, nọ sẹ nọ rre oke. Ewẹn lagbalagba ni iyọmọ, murhunmwẹ o, iyọmọ, iyọmọ gha mu ọmọ vbovbo, ọmọ ite, murhunmwẹ o, iyọmọ, murhunmwẹ o, wa gha uwa, wa gha utọ mwẹ ne u ghẹ mianmian mwẹ o, wa gha fiangbe ne u ghẹ mianmian mwẹ, ọ ẹmwẹ ne ọ rre odian mwẹ o. Kẹsẹ ọmọ obọ. Olokun. Olokun ne ọba, ọ ẹmwẹ ne ọ rre odian mwẹ o, kẹsẹ ọmọ obọ. Ẹdanu kpasa, emẹ la. Ẹwa o, ẹmwẹ ne ọ rre odian mwẹ o, kẹsẹ ọmọ obọ. Ẹdanu gha fiangbe, emẹ la wa. Ọ ẹmwẹ ne ọ rre odian mwẹ o, kẹsẹ ọmọ obọ. Ya ye sẹ ọmọ obọ o, Abanamẹ nọ sẹ nọ rre oke. Olokun ne ọba, ya ye sẹ ọmọ obọ. Kẹsẹ ọmọ obọ. Ọ fiangbe ne ọ rre odian mwẹ, ye sẹ ọmọ obọ o. Uwọnẹ ne ọ rre odian mwẹ, ye sẹ ọmọ obọ o. Alaro yaro ne ọ rre odian mwẹ, ye sẹ ọmọ obọ. Utọ mwẹ vbe egbe na mwẹ o, ye sẹ ọmọ obọ. Ovbi Abanamẹ mẹ khin, ya sẹ gha ta yọ ọghe mwẹ nọ ma o. Yo so gha ta yọ ọghe mwẹ nọ ma. Yo gie gha ta yọ ọghe mwẹ nọ ma. Ya ma gha Power tap, power tap, power tap, power tap, power tap, power tap, power tap. Power tap for me, guys. Ya gha ta yọ ọghe mwẹ nọ ma. Gie emwa ni rre agbọn gha ta yọ ọghe mwẹ nọ ma. Ugie emwa ni rre ẹrinmwi gha ta yọ ọghe mwẹ nọ ma o. Abanamẹ o, nọ sẹ nọ rre oke. Ewẹn lagbalagba ni iyọmọ, etu ede. Power tap, power tap, power tap, power tap, power tap, power tap. Imẹ la wa o, ẹdẹ ne uwa kpasa, imẹ la wa. Wa gha utọ mwẹ, imẹ la wa. Wa gha gberra mwẹ o, imẹ la wa. Olokun ne ọ ye uwa gie ọmwa, uwa mwẹ ne ọ rre odian mwẹ o. Kẹsẹ ọmọ obọ. Ọ fiangbe ne ọ rre odian mwẹ, kẹsẹ ọmọ obọ o. Uma mwẹ ne ọ rre odian mwẹ, kẹsẹ ọmọ obọ o. Alaro yaro ne ọ rre odian mwẹ, kẹsẹ ọmọ obọ. Utọ mwẹ vbe egbe na mwẹ o. Kẹsẹ ọmọ obọ. Abanamẹ, Abanamẹ rre, Abanamẹ, Abanamẹ ne iye mwẹ. Power tap, power tap, power tap, power tap, guys. Power tap, let's go there. Ewẹn lagbalagba ni iyọmọ, uwe kpaghada nẹ wẹ mianma. Murhunmwẹ o, Olokun ne ọba, uwe ovbi ọmwa o, a sẹ nẹ o. Olokun, Olokun ne ọba. Kẹsẹ ọmọ obọ. Abanamẹ, nọ sẹ nọ rre oke. Ọ ẹmwẹ ne ọ rre odian mwẹ o, kẹsẹ ọmọ obọ. Abanamẹ, nọ ye uwa gie ọmwa. Ọ ẹmwẹ ne ọ rre odian mwẹ o, kẹsẹ ọmọ obọ. Olokun, nọ ye ẹfe khuọ ọmwa. Ọ ẹmwẹ ne ọ rre odian mwẹ o, kẹsẹ ọmọ obọ. Abanamẹ, nọ sẹ nọ rre oke. Ọ ẹmwẹ ne ọ rre odian mwẹ o, kẹsẹ ọmọ obọ. Respect to my daddy. All right, power tap, let's go there. If you are on Facebook, share this video if you are watching on Facebook. If you are watching on TikTok, power tap and share, power tap and share, power tap and share. Power tap and share. Respect. Esama, the boy. Power tap, power tap, power tap, power tap and share. Yes. We're going to be doing a short video this afternoon. It's not going to be more than an hour, an hour 30 minutes. Wa hia fẹfẹfẹ, wa be vbene ẹghẹ khare, Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre isi. Kakabọ mu egbe rrie otọ ya to wa hia fẹfẹfẹ, mẹ nọ ovbi uwa, ọse uwa. A gha miẹn ya ru, ọ ẹfe vbe agbọn. You see te do, na be your riches. Ẹgogo ne ọ la, rẹn ọ si wan, ọ na wẹ ọhẹ kọhẹ ọghe ima ne ọ rre odian mẹ ne mummy water ne ọ lahọ ne ọ gie ẹse ima obọ. Ẹmwata nọ, erriọ khian gha ye. Eke ne ọhẹ ọghe ima rhirhi a ye, ma nẹ Osanobua, ma nẹ akpama, orhiolẹ, okuta ẹdẹmwẹdẹ ne ẹguọghọ wẹ ẹse ne ẹgbokan, ne ọ lahọ ne ọ gie ọhẹ ni ne ọ gie ẹse ima obọ. Ẹdẹ ne ọ hẹ rrọọ, ne ọ rre odian mẹ, ne ọ rre aro agbọn, ne Osa kie ẹkhu ne ima, ne ima sobọ mu ọhẹ ni. Ẹdẹ ne ẹbe rrọọ, ọ bi yọ bi tuan, ẹbọ ọkpa yan hia fẹfẹfẹ ne iran khuiẹ khu ke ima ye owa. Ẹbe ọghe ima, ẹ ọghe okhuo ne ima rhie ye owa, ẹ ọghe ọdafẹn ima, ẹ ọghe imọ ne ima biẹ. Ọ wa ku erhan gha ku irri vbe agbọn, uhunmwu ẹnrẹn ẹ ọ ya mu emwi ne ọ mwamwa. Mẹ ọ tae vbe ẹkpẹti ughe wẹẹ, oghian ọmwa, ẹ i si a mwa dee ne a ghẹ ghọghọ ra ne ogiẹghẹ fọ ọmwa. A vbe na erhuẹn ne ọ kpokpo ọmwa vbe agbọn. Mẹ ọ ye vbe ta vbe ẹkpẹti ughe wẹẹ, a na erhuẹn ne ọ kpokpo ọmwa, ne ọ kpokpo ọmwa gha rre ọmwa owa, na rre ọmwa dẹ. Ne ọ ka wẹ ẹrinmwi ne ọmwa, ẹ a na erhuẹn. Rhunmwuda, emwa eso rrọọ, iran na mu yan ẹse kha ruẹ nẹ, vbene iran ma na kpa hin ẹdagbọn ruẹ rre, u miẹn adogban nọ, ne ebo tie ẹre peace. Ọ bi yọ bi tuan ne ọ la wowo, emwi ukpo dee na. Ma ẹmwẹ ọmọ okpia, ma ẹmwẹ ọmọ okhuo, ma ẹmwẹ uhunmwu, ọghe ọdọ, ọghe amwẹ ne ima zẹ ye ukpo. Oghọghọ kevbe ọyẹnmwẹ ẹ i ma ya la ukpo na. Ne ọ wẹ irẹn bẹghe ghi ma gba Happy New Year ne ọ khin, ọ bi yọ bi tuan ne ọ la wowo, ne ọ kie urhu ẹrinmwi nẹ. Rhunmwuda, a i na erhuẹn ne ọ kpokpo ọmwa vbene I tae de sin. Wẹ ne ọ vbe ghi mẹ na ne ọ vbe rre emwa ne ọ ghi lahọ wowo, ẹ vbe ye obọ ruẹ si. Ẹkhue ne ẹkhu ruẹ khian, ẹ ba mwa ugia siẹn. A ma weghe oweghe vbe agbọn, oweghe weghe ọmwa. Ne da dọghẹ miẹn eke na tọ, ne a rhie usẹ na ya na sẹ, ne a ru ọmwa sẹ uma mwẹ imọ na biẹ. Rhunmwuda ọ uhunmwu hia ẹ a ba oghe, ẹ vbe uhunmwu hia ne ọ ma ru ọmwa emwi ẹ a kha wẹ, rhunmwuda igbọvo, aro ne ọmwa na la hin agbọn rre. Imẹ eso wa rre agbọn na zẹvbe ekhe ekhi bisi orhiọn dan ne ọ mwẹ, ẹ i ho ne ọ bẹghe ovbi ihua ẹre. Egodi kẹkan ne ikhuo ne irẹn ne egbe vbe isi mu ye urhu kẹkan, imẹ eso rrọọ, iran ma comfortable yọ, ọ sẹ iran miẹn oghian vbe ọhunmwu ba. Imẹ eso vbe rrọọ, iran gha rre ẹvbo ebo na ra iran gha rre otọ Nigeria, u ghi ye iran zẹ iye, u ghi gha ru emwi iye gie iran tẹghẹtẹghẹ. Ẹghẹ gha ghi sẹ a na miẹn wẹ ovbi ẹzọ kherhe do la wẹ ẹkpo, wẹ ne ọ te ru emwi iye ni, wẹ ne ọmọ ne u na ghi kha wẹ u khian mu aro da eke ne amẹ ruẹ na bi, iran wẹ iran miẹn wẹ ọhun yọ. Odẹ vbo rhunmwuda iran ọrọre ne u vbiẹ, iran ọrọre Ẹdo ne ọ kha wẹ I mudia nuẹn vbe isi. Ọ wẹ te a na erhunmwu vbe agbọn, ne ọ gba ọmwa, ne ghẹ khian ne ọ ghi kpokpo ọmwa, ne ọ họn ọmwa sẹ owa, ghẹ khian oghian ruẹ, rhunmwuda ọ gha khian oghian ruẹ, 50-50 ẹ i khian nọ. Emwi ne I do ta vbe avan na ne ọ ya mwẹ ru video na vbe avan na, rhunmwuda ọmọ na ne ọ rẹn ne egbe, a rhe miẹn wẹ I ma mu picture ẹre ye TikTok, sokpan ọkpa nọ picture ẹre Facebook vbe edian. I de mu picture ẹre ladian vbe edian. La wa i rhie ifuan ọkpa mẹ, ne I mu picture ẹre ladian vbe edian, wa ni rre TikTok, wa miẹn eke na ọmwa ni guan kan. Ọmọ ne iye ya hio, ọmọ ne erha ya hio, ọmọ ne iye ẹkpa rrie awua ne ọ mudia, khẹ ye eke wẹ emwi ne ọ khẹke ne iye, ọmọ ne ọ gba aro ghi ivbi iye, ọmọ ne ọ vbe mwẹ iyobọ ne ọ ye ne otọ Ẹdo, ọmọ ne ọ ya kie isi iwinna nọkhua ye otọ Ẹdo, ọmọ ne Ẹdo hia fẹfẹfẹ ya ghagha. Rẹn ne ọ ghe amwẹ Madam Golden Unstoppable ne uwa ya rẹn ye ne ọ lọlọ one of UK. Rẹn na khin na o, wa ni rre TikTok. Please power tap on TikTok, power tap, power tap, power tap, power tap, power tap. Power tap, power tap, power tap. Rẹn na khin o, Golden Unstoppable. Ẹdẹ nẹ na, ọmọ na kha emwi ne ọ sẹ ye CEO Ọghosa, Shopping mall vbe otọ Nigeria vbe ẹdẹnẹrẹ na, rẹn ẹre ọdafẹn, rẹn okhuo ne ọ yan e company nọkhua ni, okpisi iwinna nọkhua ni vbe Ẹdo ne ọ ba ye, Facebook irẹn na khin o. Emwi ne ọ zẹ ne ọ ya mwẹ do guan kan ẹmwẹ na vbe ota na na, ọre kakabọ họn wẹẹ ọmọ na, ẹghẹ eso ne ọ gberra, sokpan ọkpa nọ, I ra filẹ rhunmwuda Ẹdo wẹẹ ọ rhie ekhue, unu ọ rhie ekhue, ekhue na ka sa, ọ rhie ekhue unu ẹnrẹn, ọ ke ne ekhue na ka sa. Ọ gha mwẹ emwi ne ọ do tama ima vbe ẹkpẹtin ughe na banbanna, zẹ vbe ne a miẹn vbe agbọn, ẹre ọ khẹke ne ima hia ya zerre. Emwi ma sunu da ruẹ, u miẹn ya bu ọmwa dee, u miẹn ya zerre. Emwi gha ghi sunu da, u na ghi miẹn uhunmwu vbọ, ukpo ruẹ nọ, u ghi khama agbọn. Odẹ ne ọ wegbe ne u la ne Osa na miẹn ruẹ fan. Ra u gha ye mwẹ iye vbe agbọn ne iyuẹ na mudia nuẹn, ra iyuẹ ghi ye vbe rre agbọn, iyuẹ na ye vbe mudia nuẹn vbe ẹrinmwi ne ọ ye. Ra u gha ye vbe mwẹ erha vbe agbọn, erha na mudia nuẹn, ọ u ghi mwẹ erha vbe agbọn, erha na ye vbe mudia nuẹn vbe ẹrinmwi ne ọ ye. Emwi ne ọ khẹke nọ ne u khama agbọn, ne agbọn hia ya gu odẹ ya la, rhunmwuda Ẹdo wẹẹ odẹ ne a ma rẹn vbe avan, a i la vbe asọn. Ma hia fẹfẹfẹ, ima wa khian ye okhian rre kẹkan, ma ma rẹn ebe ne a miẹn ya ro. People can kpai you because of the chain u mu ye urhu kẹkan. People can kpai you because of ukpọn ne u yọ. A ma do wẹ vbene imọ na ghi ye na, na ghi ye ne iran lodẹ nẹ, iran miẹn igho ne ya ru ematẹ, iran miẹn igho ne ya ru ayọn ne ọ ma fo, ne a gha wọn a ho iho ne ọ maa. Iran ghi vbe sẹtin vbe ru ẹse ne ẹse ne ọ gualọ ẹse. Iran ghi miẹn igho ya ru emwi ne ọ dian. Uniẹn yi, iran ghi sẹtin kpa ya kie okpisi iwinna nọkhua ye otọ Ẹdo. Imọ vbe yan na, iran ma na mwẹ ẹgbọvo, iran ma na mwẹ eghian, a khian ghi gha mwẹ eghian. Ẹghẹ wa rrọọ ne a ya miẹn wẹẹ ọmọ na ghẹ Madam Golden Unstoppable, ne isekhae kakabọ ya mwẹ emwi ne Ẹdo tie a wẹẹ, vbe a khian ya ta hẹ, a gha tie adogban adogban nọ, ọ mwẹ vbene ọ yọ, a wẹẹ egbe ma rran isekhae vbe asọkpa, ẹghẹ gha rrọọ vberriọ. A ru imẹ sọe rhunmwuda ọmọ ni ma guan ẹghẹ hia ẹre nọ. A i na erhuẹn ne ọ kpokpo ọmwa ivbi Ẹdo, I ka ta ẹse ne ọ kpokpo ẹe, ọ na rre eke ne ọ rhirhi a ye ruẹ ẹre. Wẹ ọ ghi iran ru erhunmwu na nẹ, vbene imẹ ye, I na miẹn ne ọ kpokpo mwẹ, I na rẹn ne ọ kpokpo mwẹ. Erhunmwu ne I na nẹ vbe asọn, oibiri ẹre nọ. Mẹ a vbe kpokpo ekọmwakọmwa, erhunmwu ne ọ khọn wẹ na ma Osanobua. U na ma Osanobua. So, ya ho ni tie Madam Golden, a deghẹ miẹn obọ guẹ ne ọ dee, ne ọ do bu ima dee, emwi ne a miẹn vbe agbọn, ẹ a ya zerre, ne ọ gu ima guan experience ne ọ miẹn vbe obọ emwa eso vbe agbọn na, wẹ ne ọ ghi mẹ na, ne emwi ma he sunu da. Wẹ ne ọ ghi mẹ na ne ọ ma he miẹn, a i na erhunmwu ne a miẹn emwi ne ọ wegbe. A gha miẹn emwi ne ọ wegbe, emwa hia fẹfẹfẹ, uniẹn yi ne ọ te wẹ ọ khẹ ye eke ne ọmwa ọgbẹn so ghi miẹn iran. But uwu evba na ye vbe do a miẹn ẹgbẹ ọmwa ne irẹn ne egbe iran ye mudia kuẹ. I de ni tie iye ima rre ighẹ Madam Golden, a deghẹ miẹn obọ guẹ ne ọ gu ima guan ẹmwẹ kherhe vbe ẹkpẹtin ughe na vbe avan na. De TikTok a mu iran rrie, I mu iran rrie TikTok ne ọ gu ima guan vba. Hello, madam, ọ bota o. Ehẹn, u free nẹ a? Okay, la TikTok na ni, I send mwẹ message ni mu wẹ a die odukhunmwu. Yes. So let her come to TikTok. I want to bring her up and let her tell us some of her experience in life. so that everybody should be learning from it. Yeah, I can see you, Zion, all the way from Facebook. I see you there, Vivian. God bless you. So please power tap if you are watching. If you are watching on TikTok, power tap, power tap, power tap, power tap. Spread this video. Spread it. Spread it. Spread the video. It's a testimony. Nobody knows tomorrow. It's a testimony. Spread the video. While we are waiting for our golden sister, our golden daughter, Madam Golden Oluolu One, AKA the CEO Managing Directress of Oghosa Chopping Moon, Benin City, Edo State of Nigeria. Send me request, madam, if you are there. Send me request. Let me bring you up. Irẹn tobọ irẹn ma vbe understand nene TikTok. Irẹn vbe gbẹn ye evba. Wẹ send mẹ friend request, u gu mwẹ mu wẹ a dee odu. Wẹ vbe na ka ya la, ọ send mẹ request mu wẹ a dee. Send him a request. Yeah, Pretty Bella, God bless you on Facebook. Madam Goldie, send me request. Let me bring you. I can see you here. You are already here. See? Good. I tobọ mwẹ mu wẹ rre nẹ. Madam Golden Unstoppable. The CEO, I dey rhie volu yọ, the CEO, Oghosa Chopping Moon, Edo State of Nigeria. Congratulations to you, my beautiful golden daughter, ọmọ ni mẹ ya hio, ọmọ ni mẹ ya ghagha. Ọmọ gha gbe ẹse, erha ivbi iye te iran ye obọ gbe wẹ, uwẹ bu iran ghọghọ, iran hio. I tama ruẹ na wẹ, ne ọ biẹ ma wu te ọ fi ya, I na wẹ iyuẹ rhuẹ ọdaro, iyuẹ rhuẹ iyeke rhunmwuda ọmọ ne ọ ru ni ye ẹre ọ khin. When your mother passed away, I was in Nigeria, Edo State, with you. So I saw what you did. Imẹso rọ iran mwẹ igho, iye mwẹ ghẹ sẹ property ọba van ye. Imẹso rọ iran mwẹ igho, ọ wẹ vbe ọ ye kede, ne ọ wu wu nẹ, iro ni lu igho na, but you give your mother a befitted burial. And after that place, I let you understand wẹ obọ okpia gba wẹ, obọ okhuo gba wẹ. I na wẹ sokpan ọkpa nọ, ẹkhue ne ọ ma khu wẹ, ghẹ hu okpia ẹmwẹ, ghẹ hu okhuo ẹmwẹ. I tama wẹ, abi ma tama wẹ? Very correct, sir. I na wẹ, enena hia, u gha sẹtin a la khian, I na wẹ ẹdẹmwẹdẹ ne agbọn khian funu ẹyin, okpia vbe mwẹ emwi ne ọ ru wẹ, okhuo vbe mwẹ emwi ne ọ ru wẹ. Sokpan ọkpa nọ, I khian kha na wẹ ehọ mwẹ ma hẹn emwi eso ghan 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 ne ọ ye vbene ọ sunu, aro mwẹ ma vbe sọe. Ẹhẹn, but I ho ne uwẹ tobọ uwẹ ne u khama ima experience e life ruẹ so, ovbi ẹghẹ kherhe emwi ne ọ gberra, ẹ i mu wẹ a die emwa na ba vbe avan na. Congratulations to you. Gu ima guan. Isẹ, wẹ sẹ, baba. Yes. Wẹ sẹ. I mobọ miẹn mwẹ nia agbe because iran wẹ Osa gha gbe khian, gbe khian ima, a i mu ọmwa izigha. Osa gha gbe khian ọmwa ne ọmwa, a i mu ọmwa izigha. Yes. A i mu ọmwa izigha. Yes. Emwa yan ni rre emwa na, Osanobua ne ọ bless ma ya. Emwi kherhe ya wa, ẹ ya wa guan kan because a life na not all glitter, there is a gold, abi daddy? Yes, you are right. Go ahead. Yeah. My experience between friends and goddaughters, na ya, godmothers, na ya, zẹ vbe Nigeria. God bless you. Was horrible. You know. Ugun mwẹ guan kakabọ, kakabọ ye obọ si mwẹ họ, which I na follow ibude wẹ. Sokpan okuo ni ghi dee, a wẹ mẹ ọ mu iran gie emwa eso vbe social media, which is Epa Efan Victor. Yes. I na wẹ, ẹ i mẹ, I ma ọkpa, I ma eva. Ma ya gha rre group, ẹzọ na do sunu, mẹ na do si egbe before ẹzọ ni ke sa vbe social media. Ne imẹ ya rhie egbe fua ye group rre, ne imẹ ya si egbe ni, ọdọ yan ọ rhie mwẹ yo, ma gha zo susu vbe ya, ẹzọ rrọọ nẹ already. So, ne imẹ ya gu ini, a do mu irẹn ladian vbe social media, all of a sudden, iran na wa gang up against me. Iran wẹ mẹ ọ mu okhuo na ladian. I na wẹ, ah. Ima ọkpa. Excuse me, excuse me, my beautiful daughter. Emwi ne u ho ne u tama ima, ọmwa ne u suẹn ẹre na, okhuo na nọkpa a rrie awa na. Ẹ u suẹn ẹre na, yes. This late Odion Orire. God bless you, sir. Yes, because I want people to know the experience you want to talk about her. She's late today, but you want to tell us your experience with her and some others. Yes. That's all. Go ahead. Yes. So, imẹ wa giagia because I ma rẹn ẹdẹ. Yes. Yẹn ọ gualọ ne ọ na do tama mwẹ wẹ irẹn rhie burial ọghe iye mwẹ. Ọ na wẹ ọmwa ọ invite iran die burial ọghe iye mwẹ. Ọ na do send mwẹ picture ọghe erha ima ya do a ose, erha do ya rhie ẹmwẹ na ghe iye, irẹn na vbe rhie imẹ ẹmwẹ na ghe ọmọ and all that, you know. So, erha imẹ wa curtain ya, emwi ne ọ wa si okue social media, ne ọ do lead to odudu vbe ya. Yeah. Ma i gha gu nẹ vbe platform, ro vbe ẹmwẹ, a ro vbe egbe nẹ vbe platform vbe ya, ọ wẹ mẹ ọ mu irẹn gie Frank Victor. Ẹ na wẹ imẹ, I na do tie ọtiọnrẹn ne ọ rre UK ma na. I na wẹ imẹ, I na banua, I na diguẹ, I na vẹn ẹbọ, I na mu camera da ẹre. Iye, ma vbe wẹ gu irẹn. But I ye te mu wẹ a rrie social media nian igbe. Emwi hia ne okpia na ta na, I ma ọkpẹ ma eva, I ma rẹn I gu ẹre owa. Wẹ ma gu vbe tama imẹ wẹ ovbi obo abi ovbi Ishẹkiri u khin. Imẹ oghe ovbi Ẹdo wẹ khin, odamwẹ ọ na dade. Yes, we are listening. I na wẹ I ma ọkpẹ ma eva, emwi hia ne ọ ta nọ, I na wẹ I ma ọkpa, I ma eva vbọ. You know, ọ na wẹ ọ ma, mẹ na ọghe fo vberriọ ni. Mẹ ma rẹn wẹ ne imẹ ta ni, a ma miẹn mwẹ vbe obọ. Ọ wẹ erha iran ya mu ẹbọ, erha iran ya tie ẹbọ, ọ na do lead to saga, ma na saga egbe ima vbe ya. A saga egbe ima vbe social media, ke imẹ ke avbe ivbi eso ne ọ rre Germany, a ro vbe egbe vbe ya. You understand? That dọghe na rẹn wẹ, ọ na ya mu ẹbọ, ọ na ya tie ẹbọ khian. Mẹ ma ye nọ, ẹ mọ tie Frank Victor, ẹ mọ vbe tie Pa Eddie Murphy. Mẹ i ghe Pa Eddie Murphy tie mwẹ. Ọ tie mwẹ na mu phone. Vbe ọ sunu, ọ wẹ iran mu ẹzọ wẹ rre, ne I do gui, wẹ vbene uwa wẹ vbe social media. A tie ọmwa ta gue. Yes, ẹ na vbe gue side mwẹ. Kakabọ. I na vbe do talọ mẹ, Pa Eddie Murphy. I na wẹ ghe emwi ne ọ sunu, ẹ mọ mu a khian. Pa Eddie Murphy na khama wẹ, ugbẹvbe ọha na ghi ta nẹ, irẹn mu wẹ a khian. Ọ wẹ irẹn mu wẹ a khian, ẹ ya tie ẹbọ, ọ wa wa wa. Ọ wẹ te iran ya tie ẹbọ. Pa Eddie Murphy na wẹ, ọ wẹ irẹn mu wẹ a khian, ẹ ya tie ẹbọ. Ọ wa wa, ọ wẹ te iran tie ẹbọ, wẹ irẹn tie ẹbọ gberra Ẹdo nẹ. Ọ wa miẹn ke irẹn ma tie ẹbọ la. You understand? Ọ wa miẹn ke irẹn ma tie ẹbọ la, Pa Eddie Murphy na tie a rinmwian, emwi ne ọvbokhan gele do ta vbe nodẹ, vbene ovbi ya wa ya sunu, erriọ gele wa nọ. Idene, understand? Idene, hold on, hold on, hold on, hold on. First of all, okay, continue. People are writing congratulations to you on Facebook. Ọ ye ne iran hẹn story wẹ. So tell them we are USA. Thank you very much. People are writing congratulations to you. Thank you. Wa ya wẹ sẹ, wa ya wẹ sẹ. Whosoever, ẹrhu ọkpa ni a na ne uwa vbe platform na. Whosoever, so far you want, whosoever that will took your picture to one shrine to another, to one native doctor to another, I said, may the arrow of God visit that person. Amen. Amen. So shall it be. Amen. So, I continue my story. Yes. I continue my story. Go ahead. Pa Eddie Murphy na do khama ẹn. U gha rẹn wa ya tie ẹbọ, ẹso eni ọvbokhan na vbe ẹbọ ne uwa ya tie. Ẹso eni ọvbokhan na, ọ wẹ irẹn họẹn, a na hẹ wẹ. Ọ wa rre, ma due problem ni between 2023, around July, ẹzọ ni ya suẹn, stroke September, stroke November, October, November. Ọ rre November, ẹmwẹ na rrie owa. I na sẹ ọse mwẹ ne ọ rre America, ne iran tie IK Love, ma tie wẹ ye emwa o, but, ẹhẹn, emwi a he, emwi a ya zẹ, emwi IK Love, I na sua rrie owa vbe iye ẹwu. So, I na lele a rrie owa, I na attend the party. I ma vbe kpẹ, I think I spent 1 week, 7 days in that trip. Imẹ ke Nigeria dee, although after irẹn tie ẹbọ nẹ vbe ya, irẹn zighi okhuo nẹ vbe ya, you know, I na wẹ a ma fi do, bi irẹn. That day, yes. Imẹ ke Nigeria dee. I mean, imẹ ke Ẹdo dee because Abuja i la. Mẹ nọ board, mẹ nọ check in nẹ, I wẹ emwi ya, ne wẹ the last part na ya mudia yi, wa khian la a flight. All of a sudden, ọ na wa ye vbe, wẹ na na ye abẹ ya suẹn ọmwa ẹwẹ. Ọ na wa ye vbe te ọmwa ya abẹ ya suẹn ọmwa ẹwẹ. Do you understand? Erriọ ya say Jesus, before you know it, otọ khian vbe wa rrie. Vbe port, vbe port. Avbe, vbe port, Abuja airport, yeah. Avbe airport staff. Emwa ya ni rre evba na wa te, because mẹ ka yi igho nini. Yes. Iya na ẹsin. Eni ya na wa lẹga mẹ, "Madam, madam, madam, madam. Wait, no be you dey play just now, no be you dey take picture just now." I na wa, "I no get power. I dey turn me, I dey turn me." Egbe mwẹ na wa gbọ kpẹkpẹ, iran na wa rush mwẹ, iran wa si mwẹ ku, iran na do wa bala mẹ mẹ wọn. "Madam, please, madam, please, don't," iran na wẹ, "Don't allow the air hostess to notice. They will allow you board this flight. Please, madam, please, madam." Iran na ya zẹgiẹ ya mu rolling chair, ne iran tie ẹghẹ wheelchair. Ọna ọmwa ne ọ yọ wẹ ya je Nigeria o. Iran na ya je, iran na ya mu wheelchair rre, mẹ ye te zo wẹ, iran ya mu mwẹ ye aga. Ye roll, iran tie ẹghẹ wheelchair. Iran na ya zẹgiẹ mu mwẹ ye uwu flight. A ke do to rre vbe flight. I ma rẹn, I ma rri evbare, I ma da, I ma rẹn. A i vbe sẹ Heathrow Airport nẹ, mẹ ke do ladian vbe uwu airport. Ọ na ye vbe te ne I ghi control wẹ okhuo na ne ọ dee na, te ọ mu emuẹn. Do you understand? Mẹ wa, mẹ i ye te zagha, Send me request. Avbe kpo that 23, 23. Pretty Favour, send me request. 23, 23 kilo eva, mẹ i ye te muẹn nẹ. Erriọ ya zigha na wẹ ne I ya ladian vbe ekẹn na ya mu taxi, arrival hall ni. Mẹ wa gha vbe immigration, wa immigration ya wa surround mwẹ. E ya surround mwẹ, iran wẹ de te mu emuẹn. "Did you have drugs?" Na wẹ, "No, sir, I don't have drugs." Imẹ i guan, emọ ghi rre evba, egbe mwẹ na guọ. Do you think na wẹ, nọ iran wẹ ni tobọ mwẹ kie ẹkpo? Ẹ na wẹ ye te kie ẹkpo. Mẹ ni wa rre emwa na na, orhiọn guẹn mwẹ, I ke ẹkpo ya, ke iran luggage ke ya, I na wa sẹ ya, I na wẹ ne iran tobọ iran check ẹre. You know, those people, they are experts. Iran vbe rẹn ọmwa ne ọ mu emuẹn, ọmwa ne ọ ma i mu emuẹn. Yeah. Iran mẹ ye de do ye obọ ka ẹkpo mwẹ, na wa tama mwẹ wẹ, "Are you okay?" I na wẹ, "No, I'm not okay." I na wẹ, "Okay, ne I ladian ne I ya mu eka mẹ a rrie owa." So, I ghi sẹ arrival, I na rre evba, mẹ te khian. Avbe oleka biẹ na do avba mwẹ, "Madam, are you waiting for somebody?" I na wẹ, "No, orhiọn guẹn mwẹ." I na wẹ, "No, you need to go home. Are you coming from Nigeria?" I na wẹ, "Eh." "Okay, you need to go home and as soon as you get home, go to your GP." Go ahead. I na wẹ, "Yọn." So, iran to ya mu. Okay. Iran to ya mu. Epa dọmọ. Yeah. Pretty. Epa, epa dọmọ. Yeah, baby. Epa, because I miẹn vbe a lady na la a platform na, you understand? Sorry, we cut you short. Epa, okhuo nọ ta na, ọ i bọ ivbe khọ, ne dia wu. Hold on. Ne dia wa saga na. Please, no matter what. Ọmwa rhọkpa ma saga, please, okay? All right? Ọ ma saga. No matter what. U vbe je the past wa ka vbe ya ku rre. U vbe je the time wa ka vbe ya ku. U vbe je wa ka. Who is that person? Go ahead, Madam Golden. Madam Golden, go ahead. Go ahead. Did you know that Pretty Favour? Did you know the Pretty Favour? No. Continue your word, my dear. Osalobua. Madam Pretty Favour, you'll be hearing me now. Sister Golden Unstoppable have not saga'd anybody here. It's just explaining herself and her experience. Emwi ne ọ sunu between irẹn vbe ọmwa ne ọ late na, ọ mwẹ right ne ọ ya guan. Ọ ma ro vbiẹ, ọ ma tie ẹbọ nẹ. Why did you come to my platform and you start putting argument in my platform, my sister? Anyway, Madam Golden, go ahead, say anything you choose to say. No, no, time. You know. Mẹ gua tie ye uwẹ, iran tie ye uwẹ. Iran tie wẹ a? A guan na, Golden, voice wẹ na khian biẹ ọmwa vbe ọ guan na. Golden. Mẹ nọ, ekọlọ te la wẹ. Tell me no ta hẹn o. People are listening to you. Go ahead. Stop na. I ma vbe rrọọ ne khian pass egbe experience vbe yan na, ne khian ho na agbọn ẹmwẹ pass through. Nobody. There nobody. It's a testimony. Yes, it's a testimony. She want to talk about her life's testimony. Yeah, your life testimony is weakened. Osalobua will say, they too waka wu. Eh, what are you saying? There is my sister Blessing. Tia, yeah. Ọ ma rhovbiẹ ọmwa rhọkpa. She's talking her experience. Emwi ne ọ sunu, emwi ne ọ miẹn, vbọ sẹ nana guan. Yes, you are not insulting anybody. I just come talk. Go ahead, Tenu, go ahead. Just Tenu, hold on, my lady. That's all. That's all. Sister Blessing, mẹ vbe tie ẹbọ a. I ma vbe sẹ ni U ma sue ni, u ma tie ẹbọ. U ma tie ẹbọ. Tie ẹbọ ba, mọ ka challenge wẹ, wẹ, wa gu rhovbiẹ nọ wu. U ma tie ẹbọ. U ma tie ẹbọ, experience water. Yes. Experience water. Ẹzẹba nọ wu, 'cause ẹ ghi miẹn unu ya guan. You are just saying. Don't lie, don't lie, don't lie against her. Ẹ tie ẹbọ ma, te emwi ne u ho ne u ta. That's all. No transpire between you and anybody. That's it. Go ahead if you choose. Go ahead if you choose. I'm listening. Oh, yeah. People dey write me for WhatsApp, say me I stop. Yeah, if you choose to stop, it's your choice o. No, you can talk now. How you stop? Your choice, well, no? Hello? Tracy, I don't know who is this. I don't know what I'm calling you. Yeah, good afternoon, Antonio. You say I should return people's money. Are you mad or what? Go ahead. Uni mu ẹwẹ gue vbe Paris ye ti ere, I ma miẹn ọmwa ne ọ dẹba ẹre, I rhunmwuda khian mwẹ wẹ a rrie Paris. No, I can't pick them. Yes. King of Girl, listen to me. You can go back to that video. Go and listen properly. I was there. Go back to that video. Ya ka bọ down in your say. Iran saga, iran na wẹ iran pay, mẹ na vbe wẹ mẹ a vbe pay double. Do you understand? It was vice versa. So go and listen to that video properly. My sister, don't listen to me. King of Girl, please go and listen to that video properly, okay? Ọlọghọ nọ na. Rhunmwuda khian mwẹ wẹ. Abu. Ẹghẹ ti ro ya tie ọmwa nọ fi nene igho gbe vbe Paris. I ma rrie Paris. Osanobua kpikan, ọ kpikan ne mi la ne ẹmwẹ rhunmwuda. Yeah, ọ ma saga, I ma saga, my dear. You didn't saga anybody. You are just saying your experience. Mẹ like egbe experience. De tu wẹ vbe wu ba wo. Ẹre iran vbe ladian do agborue. Iran ke do ghọghọ so, iran ke do ghọghọ se worry, iran ke do ghọghọ se. The only thing, mẹ kue na rhovbiẹ nọ wu, that's all. I don't, you kill my spirit. I've been listening to you, my sister. My sister, experience wẹ wẹ je na, wẹ wa ta, e problem ẹrọ. Vbene ọ ya sunu, so far nu ẹ zẹgbẹ, nu ẹ fia ba ẹre, nu ẹ fia yọ egbe. Ẹhẹn. Madam, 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 lare, madam, madam, hold on, ne I gu wẹ guan. Ẹ mwẹ right ne ọ ya zẹ ne unu a, vbe uwa na ye vberriọ ni vbe agbọn ẹre. Ẹhẹn, uwẹ mwẹ right, u gie zẹ ne unu ẹ, my sister. Uwẹ ma ọghọ tie ẹbọ nẹ. Ọ ma tie ẹbọ nẹ, wa gie zẹ ne unu ẹ. De to khian wu ba. Wẹ ma danmwehọ, ọmwa vbe ne ọ rre line na, my sister, ọmwa vbe ne ọ rre line na, ma rẹn ẹmwẹ ne okhuo ọba ni wa tama ghe Madam Blessing, erriọ ọmwa ya guan, ọ wẹ ghẹ zẹ ba ọmwa ne ọ wu ẹ vbe tie ẹbọ nẹ. Mẹ tobọ imẹ ne ọ yan platform, the same thing nọ, ọ gha to ghe ba ẹre, irẹn hẹn. But apart from that, my sister, ọ mwẹ right ne ọ ya te ne ọ ta, de te ọ ghi gbe orhu eba, mudia nẹ, my sister. Ẹhẹn. Vbe ọ khin do guan vbe okhuo ni rre agbọn hẹ, ọnii ọ kere wẹ danmwehọ emwi ne ọ sunu na. Oh, my sister, wẹ miẹn ne uwẹ wa ta. Ọ ma ghẹ mu, ẹ miẹn mwẹ gogo. Ẹhẹn, ide ni nọ, ide ni nọ, ya nọ, my sister, wẹ a danmwehọ imẹ, ya nọ. This is a very interesting story now. Madam Golden, izẹgiẹ nọ wẹ ọta na. Madam Golden, izẹgiẹ nọ wẹ ọta na now, according to this woman here. Ọ wẹ ne I nọ wẹ okhuo ne ọ wu na, do wẹ mwẹ ọsa, because it's once your godmother, u mwẹ ọsa, ka wa sọ ni. I mwẹ ọsa o. U mwẹ ọsa, good. I mwẹ ọsa, vbe ẹdẹ yẹn vbe mwẹ ọsa. Good. Emwi na ru ne egbe ọnii osa. Ẹhẹn, good, ọnii gberra nẹ. Now, it's not your choice now. Do ho ne u tama agbọn, your experience between her is your choice now. You explain, you tell the whole world what you want to say about her. Do ma vbe onu ta is your choice. Then you can stop your call. You can stop your call. It's not your choice, my Golden, please. Ẹ jẹ anybody gbe yọ wọ nu te experience wẹ. Mẹ mwẹ problem ni ma kan mẹ, I'm not in your shoe, but that is your own problem, Golden. If you want to let the whole world know your experience between her is your choice. Is your choice, not my choice. Is your choice. Okay, then you go ahead. Very well, then you make a decision fast, okay? Erha imẹ miẹn ẹsẹ o. La wo wo, experience wẹ you say it is very important. Vbe imẹ ladian do te experience ne emwa na gbe ọvbehe imẹ vbe iran na tota ye TikTok a ye ne imẹ kọlọ. Eni mẹ wa miẹn vbọ, vbene agbọn na ghi sẹ na. A na erhuẹn ne ọ kpokpo ọmwa, a vbe ta lẹre, ọmwa ẹrọ ne ọ na erhuẹn ne ọ kpokpẹ. Ọmwa ne ọ wu na, you have a connection with her. He was once your godmother. And mẹ tobọ imẹ ne ọ guan na, mẹ ne epa gha miẹn ya ru ẹfe. You have let me know about one or two things not transpire between you and her. You understand? Ehen. Now, if you also want to use it as a testimony to the whole world, it's your choice. If not, it's also your choice. You understand? But what I will not allow there, wa do bọ te mi nọ kan. Ẹba oghe, 'cause ẹ ghi rre agbọn ama wẹ ọ do sẹtin siẹn. Ẹ vbe mu ẹbọ gbe emwa ọ wu nẹ. Then do unu te emwi ne ọ sunu uwa. A te ọ na gbe uwẹ o, a ma ghi sẹtin gbe uwẹ o. Uwẹ i vbe do ghọghọ wẹ i ne ọ te aro ne ọ gbe mwẹ wu. Iya, a vbe mu ọmwa ye eghan yọ nia. Ọmwa khian gbe imẹ na ka wu. Ya ọni do ta ita o. Ghe emwi ne ọ gha sunu da mwẹ, a vbe ye eghan yọ nia. E police vbe mu ọmwa vbe yọ nia. A i vbiẹ Ẹdo. I don't know. So now it's your choice. Nobody is forcing you to have anything you want to say. Nobody is forcing you. You are a lady of your own. So now it's your choice. The platform now is open for you. Okay, ẹ gie kpẹgbe o. Dey 5 minutes, you know, dey 2 hours. No, I just dey read comment, I dey see. I dey see wetin. So because there are people watching on Facebook here, TikTok ọkpa ma ye, ma rre Facebook. We get almost close to 500 watching in the both channel. In the both channel, TikTok and Facebook. I want you to know that, okay? If not, then you let go. I tell you, I no insult anybody. U vbe hẹ wẹ vbọ? I no insult anybody. You come match my thought. Say, ọmwa ne ọ wu nẹ a saga. E to hi mẹ vbe wu. Vbe wẹ emwi ne iran ru imẹ ya. You know wetin for happen? God is my witness. I have evidence. I have everything. Eh? Wetin I want your talk that you don make me forget everything. No forget anything because when Frank Victor dey dance yesterday, U ma forget anything. Ya mu ẹbọ gbe Frank Victor. Then the Frank Victor dey wu o. U ya suẹn. Oh, I go explain my, I go speak my mind. U ya suẹn, u suẹn vbe pot, u suẹn vbe pot, u tuorre vbe pot. Frank Victor, Frank Victor na vbe wu o. Yeah, na ka wu na. Na me see. Rubbish. Eh? Ivbi Ẹdo ya gu emwi dan gbe. Ọ gha okhuo na rhie abọ okhuo ni ban. Iran ya saladian. Ẹghẹ ne imẹ na ladian social media ra mẹ ne uwẹ wa gu guan na, avbe igbiagia ni ma ma ni do ye salt and water ke social media. Iran mudia rhie imẹ ye eghan. 12 years igbe vbe uwẹ, vbe I ladian do guan na do sẹ, idiot ọkpa ne ọ rre UK ọnii na saga, na te okay, madam. Vbene a miẹn wẹ, they are all innocent about it. They will always come up and say something. I just explain my experience. Explain your experience, my darling. I stood by you. Anybody, all of una wey dey here now, whosoever that will took your picture to one native doctor to another, one May the arrow of God fire them. May the arrow of God visit them. Amen. Do you know what I pass through? Ugbe. Are you for real? Do you know? As you said, uwẹ, we were once friends. But you know, once friend. I was not once friend to you. I was not once friend to Iyore. Listen, my daughter Golden Unstoppable, this ne uwẹ ru na, ọna ẹtin do a ye vbe saga wẹ ru na, which mẹ khian accept on my platform. If you want to explain, excuse me, listen to me. Okay. If you want to let your world know your experience, u ya rhie ibude ne ima, ne ima ya careful. U te emwi ne uan ta. Ọ ghe wẹ ọnọna ẹro, ọ do ye vbe saga, which I kie platform mwẹ ne u saga ọmwa ne ọ wu, no. De tu olu gu ima guan, gu ima guan emwi ne ọ sunu. Gu ima guan emwi ne ọ sunu, that's all. Do olu ta, e experience wẹ. That's all. Ani unu, ije Florzi, uwa ma. Iran gha saga, iran gha gbe emwa gbe ẹbọ gbe, iran wẹ ẹbọ gbe okhian. Avbe ne iran gba si, iran ma unu guan. De to ghi uwẹ ghi rre wheelchair vbe ẹdẹ nẹ na, iran wẹ ne uwẹ te emwi ne ọ sunu, emwi ne ọ si ẹre na rre wheelchair. Abi to khian gu fẹfẹfẹ, de khian. rre ẹwu fẹfẹfẹ, iran gha celebrate avbe osuẹ. Iran na wẹ ne erha na ighẹ ẹbọ ọghe okhian. Your name. Stop. Now, no dey call me. You say you dey here, you dey work. No dey call me. Nọ, okhian ma wu ta wa gborue. Okhian ma wu ta gborue. By right. No dey call me. You call me. You dey here, my friend. I know. Ọmọ ne ọmọ sẹ, Osanobua bless you well o. Wa ye fa wọ Manuel o. This was my rescue o. Osanobua bless you well. Ọmọ ne ọmọ sẹ, wa ye fa. Ọmọ ne ọmọ sẹ, vbe ọ ye na? Ọmọ ne ọmọ sẹ, God will bless you o. God will bless you. Irẹn ọba van. Kọ. Opportunity na khin ya zẹ nunu wẹ. Iran vbe gie wa tie wẹ ne ọ dia dee. Zẹ nunu wẹ, gi iran ye obọ gue wẹ unu. Ovbi Ẹdo khin, zẹ nunu wẹ. Because eke ne iran mu wẹ lele ya, wa rre evba ye Osanobua gbe iran nuẹn. I vbe họn iyuẹ ghi vbe rrọọ. Ọrobọ nọkpa, iyuẹ vbe gbinna nuẹn. Do wa wu. Exactly. Do wẹ la nene dia dee, ọ la kpẹ na rhirhi nẹ. Wẹ bọ gbe okhian. Iran wẹ bọ gbe okhian. Vbene ba je fo tie wẹ nunu, zẹ nunu wẹ, gele zẹ nunu wa, zẹ nunu wẹ ne u fi eho a. Wa zẹ nunu wẹ vbe baba ni rre, because eni ka iran bugbe. Wa dọmọ o, wa dọmọ o. I dey hear you, eh? If I want to carry you come up, I carry you up with your face. I don't carry a fake account up, my person. I don't know who is sending me request, please. Ogie mẹ wa gie ya we. Ọ, Ẹdo ya kpida we. Ma na fi dọn. Ẹhẹn. Ọkpa nia, ke ni nẹ ke ya rria khian. Okay. Osanobua dẹghe ni. We, mama fi dọn nẹ. Every metal, anything, ke ri ni lẹ, ewin ya ya mu, because mami rọkpa ni win ya. Oya, send request now. Go ahead, madam. We, di mo, we, Usue, mommy, usue group ni, lady na vbe a je ma. Mẹ khama ẹbọ, I khama egodi, wẹ egodi, a wẹ ebiẹ, a wẹ ebiẹ ne uwa gbe, ne uwa ya, ne u ya wẹ ematẹ. Gba ma dẹghe emwi ne ọ sunu da nẹ, a da 1 week, ma nẹ, I na fi obọ, ma ma wẹ obọ mwẹ. Emwi sunu, ẹgẹgẹ ne ọ ma rhie ne ima la vbe odẹ ọbo. Ẹgẹgẹ ne ọ ma khin, la wo, wẹ ne ọ ya, Osanobua, ọ guan na. Ọmwa vbe ọ guan na, ẹ i mẹ, ọmwa vbe ọ wa guan na, esa, wa rre, wa wẹ ne ẹ guan. What's the name of guan? Listen, Madam Golden, if you want to speak now, please go ahead because of our time here. Okay. Because later by maybe te asu wa, agbọn ya guan, izẹgẹ wẹ ne a ure. But for now, you, if you want to talk, you talk. Do ma onu guan, let us count it as a day, then we'll start another person. That's all. Nobody is forcing you. But eni mẹ vbe agbọn na, vbene ẹ ghi rre agbọn na, ọmwa ne u ho ne u te experience uwa vbe ọre na, ẹ tie ẹbọ ne emwa, ẹ vbe zẹ ba ẹre. That's all. Ọ gberra emwi eva ni, you have right to speak. You have right to speak. Dẹbọ ne uwa ye tie ne ọ ye sọ. Hama iwẹ, so you don't do ẹvbo egbe ni. Ẹhẹn. I ma tie ẹbọ rhọkpa, I just want to experience. Egba o, egba. There's no need. Osanobua gbinna igbinna ẹre. That's just it. But ọ ma na sẹ nene, iran ye na ẹ kherhe, iran ye. Oya kẹ na gba, yọ ma gbe. Ami, ọ ma gu, ọ ma mu nọ gbe. Pasa ladian wẹ, ẹnẹ tie ẹbọ nene, ọ ma he tie ẹbọ yeye, ọ ma he guan yeye, a gbe yọ unu nẹ. Wẹ ma ẹmwẹ ne ọ rhian nu. Ọ rhe okhuo ni wẹ iran ya tie ẹbọ, iran ivbi nẹghẹ tie ẹbọ, wẹ iran tie ẹbọ. Ẹkpẹn vbe ọkọli, ọkọli ẹkpẹn ni ye egbe ya hẹ mu ẹnẹ nia, de na ghi wẹ na guan. Golden, Golden, lahọ wu tuorre vbe airport. Iran na vẹ yan wẹ te u mu emu a, ke evba ni guan, do unu guan. Ne do ye ta jọjọ ọmwa na, please. So, explain, please. Yeah, wa listen, wa lahọ. So, I tuorre vbe airport nia, iran na mu, immigration na vẹ yan nẹ, iran na wẹ te I mu emu ẹn. Na wẹ ma mu emu ẹn. Do you have a drugs? Na wẹ, no, I don't have any drugs. You can search my bag. Iran wẹ ne I viọ avbe ẹkpo mwẹ tuorre, na wẹ, I i te mu ẹkpo mwẹ tuorre, orhiọn dẹdẹ go mwẹ ne a ya mu ẹkpo, iran do mu ẹkpo, iran na wẹ, iran wa ghe, iran wa ghe mwẹ, ghe mwẹ, iran na wẹ ne I kpa. Lie, a cab ne iran take off egbe nẹ. Eke na na rre arrival, mẹ ma ti, I spend no less than 4 hours vbe airport. I ma ti khian kpaegbe. Ovbi iye obọ do rre, ovbi iye obọ na do rhie mwẹ, ọ rhie mwẹ obọ, ọ na rhie mwẹ la uwu imọto. So, na do so owa, I ghi so owa rẹn, na do a nẹ gbe mwẹ ọta, wẹ mobọ sunu da mwẹ vbe airport Abuja, wẹ mobọ sunu emwi ne ọmwa wa ya iwu, I na wa ta vberriọ ni. Ẹdẹ ghi gbe, I na rrie odọ AGP, I na do te experience, I na wẹ ghe emwi ne ọ sunu, I na wẹ ẹguẹ khia mwẹ, gelegele ẹguẹ na do gha khia mwẹ. GP na do wẹ ya, ma GP na do wẹ, na do refer mwẹ a rrie hospital, na do mu mwẹ X-ray, mu mwẹ ya. Iran na wẹ iran ma miẹn emwi rhọkpa. Ọ wa rre a week, ọ wa rre week ne I wa ke Nigeria rre, I ya pick ovbi mwẹ, that to Udamio. Everybody is listening to you, yeah. Okay, okay. Now they hear me, okay. So, I ya mu ovbi mwẹ ke school rre. Me, that is a week ni, ọ na wa egbe mwẹ, I ma ghi understand egbe mwẹ. I na ma wẹ I vbe gba stay, I na do ma ovbi mwẹ vbene a ya tie ambulance ye. I na do ma vbene a ya tie ọgbalegbe ye. I na wẹ in case wa hẹn, I na wẹ in case wa wọn mwẹ, ma na rere iguan, I na wẹ tie ọgbalegbe, tie ambulance, I na do ma emwi ya. So, on that fateful day, yọn gele do tie ambulance. Imẹ ya mu ye vbe school, I wa dee wẹ around 4 ẹdẹ mu nẹ, ẹghẹ winter gha nọ. All of a sudden, ọ na wa lẹga nẹ again. Erriọ wa ya kuọ. So, emwi ne imẹ wa yerre, I na wa tama ovbi mwẹ wẹ, call ambulance, ovbi mwẹ na so, mẹ na do tie. Oh. Hello? Hello, Madam Goody? Hello. Hello. Wa ghe network. Ẹ o, e call la o. If any me you ni meta, if people that is calling you, they don't want you to talk your experience. No, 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 it's a very important call. Okay, okay. No, it's a very important call. Okay. So, yeah, I ya mu imẹ ke school rre, I ghi wa dee ni, na so I just say collapse. I don't know. My daughter come call ambulance. So neighbor ne ovbi mwẹ ya so ni, you know, avbe neighbor ya na do fẹrẹ, na do tie ambulance, ambulance na mu mwẹ a rrie hospital. Sister, a i miẹn test ọkpa na ma ru mwẹ. I was like vegetable. E phone mẹ da yi na, ọ na do ye na ghe 10 bag of cement. Ya khian da mẹ, obọ mwẹ ya guọ, understand? Ha, iran ru mwẹ test ya fẹfẹfẹ. E doctor wẹ emwi rhọkpa ru mwẹ. Emwa ni mẹ na believe wẹ, i. So emwi na na gele wa sunu, ọ ma wa khuọnmwi, iran ọ rrie hospital, iran wẹ ma emwi nọ iwẹ. So emwi na na gele wa sunu a. Mẹ na tama doctor, you know that you are a, you know, all your money is a point of death. Na wẹ, egbe ma ra vbe uwa ghe mwẹ, orhiọn gue mwẹ, single orhiọn gue mwẹ. A o lẹga mwẹ, a fian a fian mwẹ, iran wẹ emwi rhọkpa i rrọọ mwẹ egbe. A na werriegbe discharge mwẹ, I na die owa. Epa Edimofo Osagbọn Osẹrinmwi, I na do tie, I na vbe daddy, egbe ma rran mwẹ, owa mẹ i ye na o. Ọ wẹ ẹmwata. So, I tie, I bẹghe vbene I ya guan, u de okay a? Ne emwi ma de okay, egbe ma rre gelegele, emwi ne ọ kha ta nọ dẹ, all was true, kesi na mian. Yeah. Yeah, all was true. Epa Edimofo na do nọ mwẹ, u gele wẹ emwi na ni. Na wẹ I ma wẹ pa, ẹ mọ okhuo na rrie social media, I ma ọkpa ma ever vbọ. But I call him, he explain vbene ọ vbe ya sunu. Amen. Epa na do sẹ na nẹ tie okhuo na. Ọ ghi tie okhuo na wẹ, okhuo na, ẹ ya tie ẹbọ, okhuo na, irẹn ne ọ vbe irẹn ọta, ọ wẹ irẹn ọ wẹ, ọ wa wa wa, ọ wẹ irẹn tie ẹbọ lele Eko nẹ, irẹn tie ẹbọ a rrie Abuja, wa miẹn ke ya tie ẹbọ la over dead body, ọ wẹ irẹn kue, ọvbokhan na vbe mu efo, ọvbokhan na vbe a rinmwian, mama wa hẹ wẹ, wa ye ẹghẹ ne uwa ya ku. In fact, mẹ tobọ imẹ na vbe tama nẹ, ọ i sa ni gha ta ban because ọ ma rre evba, I khian blame epa. Wa rhọkpa ma rre evba, understand? So, ọvbokhan social media presence na tie, na vbe mu efo. Mama wẹ hẹ wẹ rre vbo, ovbi rre wẹ iran, wa wa wa, nene emwi na te do si ẹzọ ẹya ẹwẹ. But I was on ground. Mẹ ye tie a, to bathroom, I ma tie akhuẹ na do mu bucket na gha yọyọ, you understand? Epa Edimofo, ọ na khama mwẹ, ya wẹ one or two things, ya zẹkẹ ya mẹ, ya, I mean, ni ma ru. In fact, my own urine, I drink it, agbọn ya ghe mwẹ vbe nana. I don't want to just cry because I no gba gbinigbina. Ẹ viẹ o, ma ni no viẹ o. Okhuo ni mẹ la na, ẹ mẹ do ya Pastor Jerry. Do you understand? Yeah, because I na do ghe na, wẹ I nẹ ra mwẹ ye. A gha gele miẹn, ghi mọ mu ọdia, ghi mọ mu okhuo na gie Frank Victor, emwi ya nọ ru, wẹ ne ọ sunu. But a ma na mẹ, let the will of God be done. Avbe ọtẹn mwẹ ya, maybe ya share video wẹ na gie ne ọ die odukhunmwu. Iran na do call mwẹ vbe owa, iran na wẹ iran ya rinmwian. Epa Eddie Murphy na wẹ iran vbe rinmwian. I na wẹ ẹ rinmwian. De ọ khian rhie life mwẹ wẹ ne ọ rhie, but I gba khọn mwẹ wẹ, ẹ i mu okhuo na, ẹ i mu ọmọ a rrie social media. I ma ọkpa ma eva vbọ. Avbe ọtẹn mwẹ na wẹ iran ya rinmwian, wa rinmwian. Ẹ mu ọmọ okhuo na khian. You understand? A rhie ya nọ. What to do? I ghi mwẹ epa u gha rrọọ, u vbe tie mwẹ nian. Epa na so mwẹ, epa tie mwẹ, I was in the hospital bed for more than 3, 4 weeks, almost a month. I call you, that's true. A drip I gha je, there's nothing. Yeah. A doctor, different doctor will come. They'll say nothing dey your, nothing. But mẹ gha complain, mẹ gha so. Do you understand? So you can see where it was spiritual attack because nothing. I feel na, ọ wa vbe kpe a week, egbe wa vbe ra. Ọtẹn mwẹ, Ẹgui o, igho fia ye ọwọ ne uwa na. Wẹ wa kọ miẹn, wa vbe miẹn ọkpa ni a tama na epa Ẹgui. Ma bẹghe miẹn amwẹ ne u khuọnmwi na nian. Okpia okhuo ne ọ ghi la platform na, ne ọ ghi danmwẹ story na, u ma gui ẹzọ ghe ne ẹzẹ ẹmwata gui rre evba. Zẹ vbene u ya gui ẹe. Ọ gha vbene u ya tae na, erriọ emwi hia ya sunu. Ọmwa ne ọ ghi gbe ye ọwọ ne uwẹ, ne uwẹ te eke ne u vbiẹ ẹre, emianmwẹ na rhirhi te mu guẹ ne ọ gha gbe nọ khin. Wa ya ta ugbe. Isẹ. Continue. So, ẹ gha nọ, a na do discharge mwẹ a die owa, I na do aro owa. I lost my job. I was having a good job. I lost my job because mẹ ya ti a yi iwinna. Mẹ a wa khian kherhe sef, uki wa lẹga na, I just collapse. A ya wa khian kherhe, a wa lẹga na, I just collapse. I just decided to stay home and wait for it. They say, that I get more, I get, whether na death dey come, me I face am. But make dem no go beg that woman because I know say no be me. I no do anything. I no do am. Guy wey na guy. Emwi eso rrọọ ne avbe ivbi ma rẹn, ne ima wẹ, ne ima wẹ rẹn. Do you understand? Ma wẹ emwi rhọkpa. So I was waiting for the death because a wẹ emwi ya, a emwi ọkpa na ma ru. Egbe ma rran mwẹ. Iye eso, afiẹra o, uhunmwu o, ọnọna. I na do rhie life mwẹ ne Osanobua, my dear sisters. Imagine. Ivbi agbọn ne u rhie. I na do gua rhie platform Pastor Jerry. Imagine. Mẹ ne dia le room, mẹ ne gua fast. I was naked with Baba Ire, Osanobua ya ba ho na oge. Vẹ vẹ bọ, ẹ vẹ, sorry, ẹ viẹ, u ma ni ne u viẹ ya tell anything. Ẹ viẹ, please. Ẹ viẹ. Because I ma guan, I ma ọni guan. Iran wẹ must ni ma na ta ẹvbo ra guan. I te ta, I guan. But ọ ma rhie nẹ, no dey call me. Ọ ma miẹn nẹ, I te ta, I ta nẹ. Amen. Mama believe in it. Ọtiọyẹn nọ Thank God for your life. Amen. Do you understand? Dọmọ. Ọbota ye no gie, Madam Lezi. Dọmọ, sir. Ọbota. Dọmọ. Yeah. Dọmọ. Odẹ Golden nẹ na la emwa na, na wẹ sẹ baba. This is our superstar, Madam Lezi. Ọdafẹn gha ru birthday, 50 years birthday on what? 22 November 22. On the 22 November, so ma ya rre evba, ma gha suẹn wa va ti yọ ban. Okay. Golden, Golden. Golden, mudia nẹ ne u gie Lezi Jacob Izẹgiẹ ta ẹmwẹ ọkpa ye uwẹ. Isẹtọ ọmwẹ ne ọ ta yọ. Bata na, ọ rhie owẹ rọ baba, but a ghe kpọnmwẹ Osanobua ye la. Ẹfẹrẹ wẹ, irẹn emwi ya sẹ. Wẹ ya na baba, ọmwa na mwẹ ekhọe ne ọ ma. Ọmwa ma na fi dọn, ẹ rhie ẹbe irẹn, ma rhie ya ta. A ma fi dọn ẹbe irẹn. U ma na wẹ emwi, yes, u ma na wẹ emwi dan, wẹ na wa ya rhie wẹ tu ya wẹ bu, emwi rhọkpa sunu. Okay. As long u ma ọkpa eva. Okay. But ẹre mẹ wa ya believe in life, u ma na ọkpa, a wa ba wẹ ọghe. Between you and woman ọkpa, u ba eva. Ọhọn na wa try ti gbuẹ, ọ sunu da e Golden na. Wẹ sẹ. Ọ wa sunu da. So Golden, continue. Ne uwẹ mianmian, ne u ye vbene u ta ta khian o, 'cause ima ya ya wan. Okay. So, alongside, Epa Eddie Murphy, Osanobua bless, he play a role of a father. Yeah. Understand? Emwa ni na ye vbe tie, madam, u ya tie bua, ọ wẹ ọdiọn wẹ, ọ wẹ ọha mẹ khin, ọ wẹ ọha wẹ gbe emwi khọ, a wẹ gbe emwi khọ, emwi ne a te wa mianmian, emwi ne a te wa vbe taba, wa mianmian. E daddy na rinmwian, e daddy, Eddie Murphy, na wowo madam, ẹ tie ẹbọ, ọ wa wa wa, ọ wẹ te iran tie ẹbọ, epa, ye iran tie ẹbọ. Sọfẹ gba ẹsẹ mwẹ wẹ ẹgin. Sọfẹ rẹn wẹ ẹ mẹ ọmọ okhuo na rrie odẹ eke ne ọ wẹ mu iran rrie. Ọ wẹ iran zẹ mwẹ ma epa Eddie Murphy. Ọ wẹ ne epa na rinmwian iran na ne irẹn ya tie ẹbọ. Ọ wẹ irẹn ya tie ẹbọ nẹ. Ọ wẹ irẹn ya tie ẹbọ nẹ. Ọ wẹ ne imẹ vbe ya mu ẹbọ. Well, I was ready. Do you understand? But Eddie Murphy na wẹ, ah, vbe imẹ da wọn o. Ẹ mu ẹbọ, ẹ tie ẹbọ. I na wẹ because I na wẹ ẹbọ ya fian ne ẹbọ. I na wẹ gi mẹ vbe ya mu ẹbọ. Epa Eddie Murphy na wẹ, ẹ o. Since irẹn wẹ wọ mu iran khian, ọ wẹ kọmwa kọmwa ne ọ mu iran khian, ye ya tie ẹbọ. You understand? Wẹ ghẹ tie ẹbọ, wẹ gi irẹn ya tie ẹbọ. I na wẹ okay. Ọni advice ne epa Eddie Murphy rhie mẹ. Wa danmwehọ mwẹ na. Yes. So, along the side, I was like, my enemy was like, girl, I can't say where a vegetable. I mean, he may say where you rock. Face nẹ wa ba, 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 I gha vbe sẹ hospital irẹn wẹ, iran ma miẹn emwi ne ọ mwẹ. Ha, a wẹ ọna nọ, a wẹ kpa nọ, a wẹ partial stroke nẹ, because I na gha complain na wẹ, obọ mwẹ guọ. Iran da do wẹ test emwi ya, iran wẹ emwi rhọkpa i rrọọ. So, I na wa die owa, I was waiting for death to come. IK ne imẹ sua rrie Nigeria, ne sua rrie Nigeria, IK a rre emwa na ọdọ, mi ọdọ vbe rre emwa vbene iran vbe mu wẹ rre, wa vbe ta ẹmwata. IK ne sua rrie Nigeria, she was my witness. Ọmwa wẹ te irẹn ghi mu, irẹn na gha mudia nene ne uwu ghi rre, then somebody will say ne te experience ẹre, abi? Wa wẹ ne te experience ẹre. Igi mẹ ghi fo, ne I ya gba ọghẹgbe. IK send me 400,000, na rhie gie prophet. IK love. Na time na, I ma to ghe. IK send me 400,000 from US. 'Cause I ma i gha mwẹ igho, I i yi winna, there's no source of income, nothing. Then I was waiting because I mean, na ma ru, emi amẹ ma fo. I was waiting for death to come. Well, okay, fine. Iran ya nọ ọmọ ọta nẹ, I na wẹ ima wẹ. But ọ gha rrie ọdọ okhuo na, wẹ okhuo na, ọ rhie life nẹ mẹ. Ọ na gha rẹn ọ rhie life nẹ wẹ ne ọ rhie, but ẹ i mẹ ọmọ okhuo na, ẹ i mẹ wẹ. Let so be it. But one thing I hold on to, I hold on to Pastor Jerry. I hold on to what God cannot do. Ẹdẹ agbe, irẹn ko mu ẹyọ, irẹn ko akpẹ, iran lerhun. Do you understand me? I nẹrẹ mwẹ ye, ẹdẹ agbe, irẹn ko mu Pastor Jerry, irẹn ko kpe, irẹn ko avi, irẹn ko lerhun. So, inside that prayer, ẹ ma na prophesy ma mwẹ wẹ, emianmwẹ ne ukhuo ni, ẹ mianmwẹ wẹ, ukhunmwu ne uwẹ ni, ukhunmwu you need to ask God because you don't even know why you are taking it. Ẹ kpo uhunmwu vuọn evba, ya vbe mu ẹre na, ya send ẹgbẹ daddy. You don't even know why you are taking it. Ẹ doctor anọ mi wi ma ẹ, mi a vbe nọ doctor wẹ, we have tried everything, we don't know. Since you are complaining, you have headache. You said you are laziness. Power tap, power tap. Share, share, abeg. You understand me? So I hold on to Pastor Jerry. Oh, yo, we ya do alata fire. Ko we kota. OS, OS, my blood will not be used. Let the arrow, let the, you know, Pastor Jerry na people wey dey here. If na be NSPPD members, I bet more na power tap. That man na fire. Do you understand? Alongside with Pa Eddie Murphy. Kemi, kemi, ya ni ya egbe ni, we na so far le gbera mi. So, not iran wẹ a ma gele fi dọn. Ọ ẹbi ẹn. Ọbọkpa na do wẹ, I na do a regain strength mwẹ. I na do a gradually, I na do a regain strength mwẹ. I na do a regain strength mwẹ. I na do dẹ gbe go back to work. I ye go back to work ni ya rri iwinna ya bẹghe aro lẹga ni tuta. I vbe wan mẹ, I vbe wan mẹ, I vbe wan mẹ, I vbe wan mẹ. Because my work, ẹ iwinna nọ stress ọmwa. You understand, daddy? Ẹ iwinna nọ stress ọmwa. Wa de to a rrie evba ni, anything, wa ne ututa, ẹdẹke do gbe nọ. Wa vbiẹ, ẹ iwinna nọ stress ọmwa. So I really find it difficult wẹ iwinna mwẹ nọ. If a doctor wẹ iwinna, iwinna mwẹ stress ọmwa. Okay, mẹ vbe iwinna ni, ọ vbe ye vbe tie na. Okue aro lẹga ọmwa. Okue orhiọn ọmwa. Ba mwẹ maybe wẹ ijọmwa zẹ godmother. Ba mwẹ wẹ maybe wẹ Maggie wọ sia. Wa vbe guan yọ. Wa vbe bọ yẹn na, mi a vbe rhie abe, because we are here to learn. Do you understand? Wa vbe guan yọ, ba mwẹ wẹ ghi ru. Hello, Padomo. Ba mwẹ, imẹ i gha te home. Ọba van mudia nẹ, madam. I don't know. Goldie, baby, I hear call here. Oh, yes, yeah, go on. Oh, mommy. Mommy, did you hear mo guan? Oh, where's AJ? Wa nọ guan. Oh. Okay, wa nọ guan. Mo se akama. Mo se wi a wa ni we ma na guan. Ah, epa o, emwi ne I ho ne imẹ ta ye uwẹ. Is that, hold on, I wa bẹghe ghe, ọ wa flash gu mwẹ, ọ zẹ ne I na, I la ọ. Ẹhẹn, mọ tie ọmọ ne ọ mose wẹ ne ọ dee ne ọ do danmwehọ ọghẹ. Ne ọ lọ rre line ọ guan. Abeg, make una power tap, make una power tap, make una power tap, make una share this video. Ni ma vbe kpa ẹre vbe rọ, but vbene ọ rhirhi a ye. Yes. Ẹwẹ, Ẹdo wẹ, a miẹn ne ọ gbinna nọ ọmwa. Oghọghọ a ye. That's a good word. Egia ye, so, la wo wo ye, u hẹ wẹ, wa, emwi ne uwẹ khian gha ru, ne uwẹ khian gha kpọnmwẹ Osanobua, wẹ Osa wẹ sẹ wẹ, ọ ma miẹn wẹ uhunmwu. Now you are alive to give a testimony for Good, this is a testimony. Ẹgbode ogode ne ọ la rhunmwuda ẹmwẹ Facebook. Ọni mẹ, ọni mẹ. Uwẹ sẹ, erriọ okhuo ne ọ rẹn egbe ya guan. You speak well. You speak well. So, ugode ya la, u ma understand. So, that is the only thing we tell you wẹ. Iran ya gbẹnnẹ vbe Facebook vbe edian ne u lẹ nọ sẹ, Izọse. Wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ kakọ. Wa ni mọ gọmẹ ne ma o, wa wẹ sẹ, wa just saji in anything you do. Osanobua guan rẹ, you don't get it. In anything you do in this life, orhiọn wẹ gha wan, a na fian wẹ ba, a na fian wẹ to, a rrie oda wẹ bọ, a na fian wẹ anything, a rrie oda wẹ bọ, u họ mọ bọ ye kẹgẹ. Asa orhiọn wẹ wan. It's 50-50. It's 50-50. Let me quickly answer that place with 1 second. It's 50-50, my dear. Agbọnmwa ye ufumwẹ vbe agbọn na. Just where you were the lucky type. Agbọnmwa, agbimwa ni bun ye orhiọn ne ọ wan ẹn. You were just the lucky type. Ijuẹ mudia nuẹn, Osanobua mudia nuẹn. U ma understand? Ẹhi wẹ mudia nuẹn, ẹ wẹ te a ma miẹn emwa ne ọ ma ru emwi, ne a ma egbe suẹ. For people to believe where you are doing that. So that's it. Now, ye 1 minute, ye 1 minute tama ima. Ẹ say thank you. When you are right, yeah. Wẹ ke nọ khin. God forbid, vbene I na ye rre agbọn. Ọ khẹke ne u guan, because ẹ tu tie ẹbọ ne ọmwa rhọkpa mwa, you are telling us your experience. I just pray, Osanobua ne ọ forgive ẹ, sin ya ne ọ vbe agbọn, ne ọ miẹn mwẹ fo egbe. Ọni ọkpa, ọni ọkpa ni. Now, what was your relationship with this same woman, Aguakana Golden? He was a friend to me and they like a godmother to me. Okay. Ẹzẹ Facebook ọ sunu na wẹ. Godmother o, ide by meeting o, ya de gbe mẹ by meeting ya. Okay, vbọ yi si, vbọ mobọ, vbọ yi sunu rhunmwuda wẹ. Vbọ gha ovbi ẹre ne ukpogieva. Hello, Epa Ajebo. Epa Ajebo. Hello, Epa o. Meeting is that. God bless you. If you want like the group, una ya tie group because you ya na group ni. E go wa gbe na kai na. I na la we the group, I like the group, iran wa tẹ mwẹ lọ lọ lọ. Iti wa dọmọ o, wa dọmọ, mẹ nọ khuẹnniẹn mwẹ, ne I ya gu ma ya rre evba si ekpa, iran, emi wa tu iran ma khuẹnniẹn mwẹ, iran ni iyẹn. Ọ ghi zẹ kpẹ na tama iran na wẹ, wa wa ni iyẹn rẹ, ọmọ na rre uwu group. Iran na wẹ, I wa offend iran o, ya do gbe ẹwe yọ o, nene emwi o. Iran na wẹ do rinmwian, na wẹ rinmwian. Ọ ghi vbe zẹ kpẹ, iran na vbe do settle the matter. Ke wa ni kpẹ, iran na wa suẹn mu ohu mwẹ. Ọ ghi vbe sunu ọghe iran wẹ iran mu ladian vbe group na, mẹ iran, mẹ nọ lọ ka vbe tie, wẹ, I wa ru uwa vbe nọ na te, wẹ iran mu, di ma dẹghe Frank gue, gbe ọdian rhirhi. I na wẹ ma rẹn o, because I ma rẹn na like this thing, I na gha danmwehọ. Ọ ghi danmwehọ, ọ ghi zẹ kpẹ, iran na wa like group, iran na wa form a group, iran wẹ lọlọlọ mu emwi iran gie, I na wẹ wa sure wẹ lọlọlọ mu emwi wa gie woman na. A wẹ ni tae. Ọni iran ya rhie mwẹ ba lọlọlọ. Wa vbe a ma vbe ne iran ma ru group ni. O mẹ ya like the group. Lọlọlọ rre emwa na nia. Ẹzọ na do si ẹzọ nọkhua. Even ọmọ ẹdẹ ọkpa ne Frank gha guan vbe group vbe social media. I na call yọ, I na suẹn imẹ, I na guan gbọdia rhirhi a, I ya tie ẹzọ ni vbe gẹrriọ. Yes. I na guan gbe a, wa ya danmwẹ record ni, I na wẹ, ọni a kue nonsense. Even ẹmwẹ na, ọ si mẹ ne ọ rhie mẹ like the group. Ọ si ẹzọ. Ma wẹ ghi tue egbe today, vbene ọ dia rhirhi ya rhie iran ye odieke. Ọ na rhie, ọ na mu iran vbe owo, ọ mwẹ ne ọ mu vbe owo the meeting, ne ọ ya khu ma khian. But today, ọ mu iran vbe ẹgogo vbe ẹghẹ ni. Emwi ne ọ ghi vbe sunu, to the extent wẹ, emwi ye mwẹ wu, igho ne iran ya wẹ. Ìgbìnà mọ lọ bu, u ma dia wiẹ. U rọ rẹ. Igho ne iran ya ru ye obọ mẹ, ọ mwẹ igho ne ima ya zẹ, iran ya ru ye obọ. I na tama iran wẹ, okay, ya like the meeting o, but wa need igho wa ya rhie guẹ the voice record ye rre evba. Iran na ma, iran ma khuẹn ni, the next year, no, ọ dia rhirhi vbe ogha, iran na mu mwẹ aro dọ bo. Iran na wẹ bọ tie mwẹ, I do rhie igho rre, wẹ la emiti rre. This thing mẹ tama wẹ na, I was just under 3 hours, ẹ ya tie dọ bo. I mẹ wa ru, I rhi winna, wa gha wan call mwẹ. I na wẹ lọ wẹ, nene emwi ọbo, nene emwi, I na wẹ, vbọ sunu. Ọbo gbele ya wa. Ọjọ rhirhi vbe capable ya mu mwẹ a dee wẹ, I la emiti rre, ma rhie iran gie, I na wẹ, ah. I send the record gi iran wẹ, I ghi deba the meeting because I ghi meeting ne iran na wẹ, iran na ni iyẹn rẹ, ne iran na miẹn wẹ, iran deba kpagbakpa, I ghi deba. But I vbe tama ẹn wẹ, iran ni ghi iran, iran rhie mẹ meeting, ya rhie ne iran. Vbọ I sọghe ọbo rre na? Iran wẹ kpa, vbene kpa na, somebody drop ighe meeting. Ẹ na wẹ, okay, vbene ọ ye na nẹ, ye mwẹ igho. Ọ ghi zẹkpe iran wa o, I must wẹ, I na do rhie ẹghẹ ne iran, I na return igho ni gi iran, 1 million iran rhie mẹ, I return. Nọ lọlọ is away, ọ ghe ma nọ lọlọ. No, u rhie iran werriegbe ne iran, iran na do. I ghi return igho iran. Iran rhie wẹ gu ẹhẹn, I ghi return igho ne iran. That is that time I block all of them in my this thing. Edi wẹ ya kpa group ni de. Emwi ne ọ i ka iran, ya ke gbọsẹ mwẹ ne ọ rhie mwẹ like the group o. Iran ke ya, ne ọ i ka iran, ma i zẹ gbe deba iran. Since then, edi wẹ ya rhie obọ yin. But even at that, erriọ gha so lele ya khian, a ma miẹn, aro sa vbe call mwẹ, iran wẹ, ọ dia rhirhi wẹ rhie ma offend iran, na wẹ, ẹ na tama ọnọkpa ne ọ call mwẹ dọkpa, na wẹ, I ma miẹn ọnọkpa ni vbe okhuo ni, ọ rhie ne iran dọ bu wẹn kẹkẹ mu ivbi ọghẹ ya muẹn. And I believe wẹ mu ivbi, u wẹn ọyẹn ya muẹn na. Because ẹ tie ẹbọ nẹ, ẹ tie ẹbọ. Wa, ẹ oguan, ẹ tie ẹbọ nẹ ne ọ wu nẹ. Ẹ tie ẹbọ nẹ ne ọ wu nẹ. The platform imẹ vbọ. Erriọ ya sunu. Experience uwa, experience uwa, ẹ i ho ne uwa give, ne emwa ni kẹ ya wu vbe agbọn. Ovbi ẹre gha nọ, they really, emwi ne iran ru, nọ lọlọ, ọ gha emwi ni guan ye ne ọ do si ọghe imẹ vbe uwẹ, ẹ ti ma, iye ovbi ẹre, emwi ti deba. Just that vbene iran ya treat ovbi ẹre, ma like ẹre, ne I ya guan yọ kẹkẹ, iran na wẹ iran gha rhie mwẹ ba ẹre o, nene emwi, ne ma vbe send iran. But Osanobua bu yẹn nẹ, ne imẹ dẹghe, ne odẹ vbe irọn vbe, ọ ma call mẹ vbe rhie winna, ne odẹ ọ ma call mẹ wẹ, iran wẹ, ọ dia rhie winna wẹ, wẹ sure, mẹ ghi like Facebook iran gbele, na wẹ Osanobua bu yẹn nẹ. Because agbọn na wa ghe udu ọkpakẹkpa, u vbe a ghẹ agbọn na a fia. Ma nọ gbe vbe akhuẹ, because emwi ne okhuo ni ru vbe last 2 years, it was too much. Vbene a ya, vbene lọlọ lo wu nẹ sẹ, because imẹ dọ gha yan vbe meeting ni. Iyẹn story ya vbene lọlọ lo wu nẹ sẹ, vbene lọlọ, ọ vbe gbọ mẹ vbene lọlọ wu emwi ne ọ wu ẹre, u vbe ya, as in ye, u vbe de so yi. But she went too far. One of universe. She went too far. Vbene ọ ya, I don't like it. Ẹ wa nọ epa. Uwẹse, uwẹse, madam Ọmọnọmose. Hello, epa, epa. Hello, epa Jẹbọ. Emwi ọkpa ni a ta evba na, u ke mu mwẹ rhie otọ. Yes. U ke mu, I rre odukhunmwu nẹ, a wa wa ọrọkpa ke mu mwẹ rhie otọ. So, ike ikpa emwa na rre is that, ima te na ta na, esaga ne ọ wegbe, ọ wa rre odaro ne imẹ i dẹghe. Vbene okhuo na kpa na, wẹ emwi ne ọ siẹ. Ya gu ta vberriọ ni. Avbe erha ima eso, avbe ivbi ẹre ọdafẹn iran, iran dee na ne iran do so ladian. Wa gbẹn mwẹ na ye otọ. I ma understand. Divbiẹ nọ khin, divbiẹ nọ khin, I ma understand. Ivbi ẹre, uwẹ ne ọ lọrọ ghi rre usun iran nian. Okay, avbe gọdọta ẹre wa tie ivbi ẹre na. Ẹhẹn. Okay. Ọdafẹn eso vbọ, iran gha rre later ne iran do so ladian social media, ọ mu erhẹn later. I hope wẹ isan ẹn ni, ọ rhie ne iran o. Ẹhẹn, ekọkọ ọ rhie isan ẹn ne iran. Ọnii ọkpa ẹvbo ni ta vbọ before ọ ke kpa. Okay, ba mẹ understand enu unu ta. Epa ba kere baba guarrie. Oye ke nọ guarrie ne understand. Ọ ye vbe avbe ọvbokhan iran do free, avbe ọvbokhan iran free now. Yeah. But to me, I dey mu wẹ yin. But now, to me, wa bẹghe vbe ima ya gbe ye ogbẹrre si nẹ guan, nẹ guan, nẹ guan. The woman have spoke perfectly. Ọ ma mwẹ ọmwa ne ọ tie ẹbọ na mwa, experience ẹre ọ give. By right, a na erhuẹn ne ọ kpokpo ọmwa. Wa vbe ọmwa na i gha mwẹ ẹgbẹzọ nẹ, wa na yan ma egbe nẹ, wa yan ma egbe na, the settlement ma ghi rre. A na miẹn wẹ ọna ọ ka wu, ọna ọ ka dee. Ne ọ rre agbọn ni, ọ mwẹ right to celebrate, ọ na choose ne ọ celebrate. A ye gha rẹn, a i vbe mwẹ eke ne a mu ọmwa yi yọ, ẹdẹ ọ vbe ta wẹ oghian ọmwa esi ọmwa de vbe agbọn, ne a ghẹ giẹ. But in this platform this afternoon, I na wẹ ne ọmọ na ne ghẹ tie ẹbọ ne ọ wu ne emwa. I na vbe ta, I na wẹ ne ẹghẹ to ghe ye ẹmwẹ ọnrẹn. But ọ mwẹ right ne ọ do ya ta emwi ne ọ sunu ma agbọn na ya wan. Ọ ma da ta ẹmwẹ ọkpa mwa na baba na wẹ, ivbi ẹre ni kẹre, ọdafẹn iran gha so ladian. Meaning emwi ne ọ ye ẹmwẹ ni kha, ọ ye vbe ikhuo na khui since, wa ghe ọmwa ne ọ khui iran na, ọ free iran na, all these men are now, they will see chance to come out. Ne iran do te ne iran gha gu ọvbokhan iran ye vbe owa, ọnii na gberra. Then wa ni kẹre ne ọ rre emwa na na, we have almost 600 watching in both channel. Emwi ne ọ khẹke ne uwa ya ya learn nọ. You cannot be in abroad, u ya mwẹ godmother vbe Ẹdo ne ọ ba ye, ẹ tẹte ma, but a na erhunmwu ne ọmwa ghẹ zẹ iye dan. A ghi ye ne uwa ya mu isango ye iran owa out of ignorance. A ghi ye ne ọ ya ru iha ne uwa out of ignorance. Ọ khẹke ne uwa rẹn wẹ Osanobua i gie emwi ye egbe yi. They are not going to forgive you people's enemy. E group ke group ne ọ ma gba ne uwa ya deba na vbe ẹvbo ebo na, ọ khẹke ne uwa be careful vbọ, zẹ vbe ẹmwẹ ne okhuo ọkpa ta mwa na baba na. Wẹ irẹn gha dee, iyẹn golden, iyẹn golden, iyẹn golden, a na vbe uwa vbe group na. Ne ọ vbe kan ọghe irẹn, na wẹ irẹn ghi deba, bẹ iran ha wasa. Under 24 hours, and ọbo na a tie vbe owa. All these people, such women like this, they are diabolical women. They can finish your enemy under 24 hours. Baba. Ekese golden. Vbene I ho ni ẹmwẹ ọkpa ni taba nọ na, ni ima hia na ta wẹ ama ukhua ẹwukhua, ẹmwata nọ. But odẹ ne ukpogieva, there are a lot of people ne ọ ye u khian emwi ne ọ ma ru nẹ. A wa gbe ye ufumwẹ ni, a gbe ye ẹmwata ẹre ni, ọrọre ọkpọ. But Ekese Golden, Osanobua mudia nẹ. Deba iye na vbe mudia nẹ. This is all I saw on her case. So I believe wẹ testimony ọ give ima ye ọmwa ne ọ rre owa uga mwẹ emwa na na. Wẹ ne ọ ghe na ne u ya wan, mẹ ne ọ ta ẹmwẹ na na, ne imẹ vbe ya wan. Because vbene a miẹn vbe ikhuo, erriọ a vbe miẹn vbe ima na ni ikpia, I khian ya zẹ godfather. Godfather ne a zẹ, ọ khẹke ne I ghẹ ẹse dee, de ne ọ gbe ọvo mwẹ rhunmwuda idẹgogo ne ọ ma sẹ 10 euro nọ. Because wẹ yọ ma zẹ godfather nẹ, emwi ne a ru ne erha, ọ khẹke ne uwa ru nẹ, emwi ne uwa sẹtin tama erha, ọ khẹke ne u tama rẹn. But enena hia na, wẹ te ru ẹvbo ne orhiọn wẹ ye wẹ ya zẹ erha nẹ, but Osanobua gie emwi kherhe ẹdẹ ne u gu ẹre guan, u ma gu ẹre guan sẹ kẹkan. You are finished. You are finished. Ẹ khian mwẹ pity nuẹn. Ọ ma vbe taba wẹ vbene Golden ru ne okhuo na sẹ. So, I wẹ ne I zẹgiẹ ka rhie ibude ni ne ima hia, ke imẹ ne ọ vbe guan na. Epa Jẹbọ, uyu a miẹn uya nẹ. Isẹ ye. So, emwi ne okhuo na wa taba, iran te ru ne iran de yan ẹn. Erriọ amwẹ ọvbokhan ye, a i ho na guan. Osanobua zẹghẹ ọ dia agbọn ya ne ọ na do zẹ unu nuẹn. It's like part of my experience. Okhuo ọba wẹ te irẹn ghi tama ọmọ wẹ irẹn gha wu tie police o, irẹn wa rri, irẹn ọma vbene ọ ye ne irẹn ghi khọ wu. Ne a rhọkpa do wẹ ne ghẹ guan. Vbọ siẹ nene guan? Vbọ siẹ? Ọmwa ne ọ gie uwẹ ghan, emwi eva nọ, uwu ọ gualọ ruẹ. Vbọ siẹ nene guan? Vbọ siẹ nene guan? Osanobua rhie ya agbọn ne ọ do zẹ unu nuẹn. Ne ọ miẹn ya teke ne ọ vbiẹ. Vbene Frank gha gbe panda nodẹ na, ọ ma ya blame Frank, ọ wẹ ọ gbe panda. Ah, no. No. U gha blame ẹghẹ ọ gbe panda, ọ khẹke ne uwẹ ye u khian ọre. Because ọ ma wẹ ọmwa gbe ọmwa wa, ne ọ wẹ iran gbe mu ayọn ghi ka wu. Ya wa ọni gbe panda yo gbe, ma vbe ọni gbe panda wa wan ayọn vbe owa mwẹ. Ọ ma de do tama mwẹ wẹ vbe a na wan ayọn, vbe a gbe panda. For what? The truth of the matter. Imẹ ma mẹ na wẹ ne a rhovbiẹ ne ọ wu mwa. Ne imẹ na ọmọ mẹ, ẹ mẹ na wẹ ne a rhovbiẹ ne ọ wu mwa. Not that a tie ẹbọ ne ọ wu mwa, ebo ede, eghan kparọ na rrie. Eghan kparọ na rrie. Egbe wọ mwẹ tẹmwẹ. So what are we saying? Ọmọ ne ọ wẹ iran gbe ovbi ẹre, ọ lẹ ivbi wiwa. That boy ghi vbe gbe, ọni mi ni ghe Golden ọgbẹ a. Huh? Ija, ẹ ki ne ọ dọ na miẹn accident. The truth of the matter. Back to sender na kina, back to sender. Back to sender na kina. So, wa ya, ma ya mẹ wan. Everybody should be careful. Quando queste persone tornano in libertà, che ovviamente è più alto, come dimostra. Wẹ kpa vba rre. Ẹsẹ yọ ni. Everybody should be careful. Ma hia na, ọmwa ma ru ẹmwẹ, ẹ rhie ne ọmwa rhie ẹbọ, aro ẹbọ rhunmwuda igbọvo. Wẹ ne ọ wa wu, ọ nu gbe yan agbọn rre rhunmwuda igbọvo. Don't do it. Ẹ uhu ya sẹtin wa gbe vberriọ ni. Ẹ uhu ya a gbe vberriọ ni. You be careful. Emwa ni tie ẹbọ gbe, emwa ni fọ ọghọ bọ ne emwi da rua iran. Ne ọ kue ya yọ, a ma wẹ ne ọ ma yọ ọghe ọbo, u na yọ ọghe egbe, u na yọ ọghe egbe, u na ya ọnrẹn ne egbe, it's okay. Ẹzọ ya bu na mu gie ọbo ne ọbo do bu iran. Ẹzọ ya bu na na ya tie ọmwa ẹzọ vbe awẹ bua. Ẹmwẹ ne ọ ma sa ye unu ta. So, wa lahọ wowo, wa lahọ wowo ivbi Ẹdo, wa lahọ wowo, wa lahọ, wa lahọ, ke ima ya fẹfẹfẹ. We should learn. Ọ ma ma rhie wẹ ọka. Ẹ ye jealousness wa gbe wa. Ẹgbọ orhiọn ne u ma yi ghẹ rrie. Ẹ to ghe, wa vbe ọmwa gba gu nẹ, wu wa gu nẹ, I na ta ẹmwẹ ma egbe, ọ ma tuta ghe atọ fi gbọvo. We should be careful. I gha ni obọ vbe odukhun, but ekhọe mẹ, isẹ mẹ ya wẹ, iyọmọ ne ọ gele iyọmọ, ekhọe eni ọmwa ne ọ mwẹ khesi, you cannot kill. A gha wu ba mu wọn mobọ enu. Azẹn ne ọ gbe ọmwa rhie ukhu ọmwa vbe agbọn, ovbi ọmwa rhie ukhu ọmwa. Everybody should be knowing that now. U gha succeed gbe ọmwa ne u ho ne u gbe, ne Osa ma he kha ne ọ yo, u rhie ukhu ẹre. We should be careful. Look at what somebody say he passed through on a hand of a somebody. Ovbi ẹre fi wẹ ekene emwi na ke de na khin na, ọ na do ta. Wẹ ne te experience ẹvbo, ọ ma ghi ta wẹ, ọ ma wu yẹn na submit wẹ, nene uwu, nene uwu ghi rre, irẹn ghi khẹ nene uwu ni, uwu ni kpa. A wẹ ne guan ghe kigi lo vbe la vbe. Uwẹ wẹ ne guan, vbọ siẹ nene guan ghe nọ khin. Ọ sẹ nene guan. Nene ọ ya video owa, that plaza, daddy, ne uwẹ celebrate ni. Ọ na video owa, I ma gie vbe asọn, I ma gie vbe avan. Ọ na mu camera rrie, ọ na ya video, ọ na ya gbe itu ma lẹga wa. Uhunmwu owa, wa bọ owa, wa rre foundation, wa rẹn rọ ji ẹ. I ma gie. Ikhuo ẹvbo ebo wa ghe ọmwa, emwa ne uwa ya zin ye. Vbe wọ mwẹ o. Nọ lọ lo. Imẹ surprise wẹ, in fact, imẹ saga no the other day. Because also, in fact, iran mu Ebola dia ya tie Ebola Frank vbe social media. Frank ma saga, be Frank gborue. Ne dia tete ni ewu ye mẹ sẹ mortuary vbe Frank so. Imẹ surprise because Frank also no saga ni. Because no. Kana, Frank wa. Ọ rhie 10 days, ọ rhie 10 days ne Frank, ọ wẹ 10 days ne ye. Social media na. Wẹ ne uwẹ ne ọmwa ne ọ ye heart. Wẹ na rhie 10 days ne ọmwa. Uwẹ Osanobua ne ọ ye orhiọn. Woman ni ugbe sha. Frank wa celebrate, ẹ ye ya wan yọn nẹ dia de. Okay, nia. Ọ wa fẹ. Mẹ tobọ imẹ, mẹ ke winna de nọ de ne ya dọ ge, ọ ge wọn. I gua wan yẹn ne ya dọ ge wọn, na fẹ papa. I ma, ma sikọ, but ọ gha So, Golden Unstoppable, wa u ya kpọnmwẹ Osanobua. Kpọnmwẹ Osanobua vbene ọ khọ ruẹ, kpọnmwẹ iyuẹ, kpọnmwẹ ẹbọ ọkpa na, ẹbọ ọkpa ne ọ yan yi. Nobody have right to question you, ne u ghẹ ghọghọ. There nobody. Wẹ ọrọre emwi ne ọ gha khu ruẹ khian ne Osanobua na mudia nuẹn. Wẹ ọrọre emwi ne u pass through obọ ọmwa ne u wẹ, ọ, erha nọ, iyuẹ nọ, ọse ruẹ nọ. You have right of anything of your choice. The truth of the matter, but this one now will serve as a lesson to you. You need to be careful. Because agbọn mobọ gualọ ne ọ maa. A gha zẹ ye ne evba agbọn, a ghi ghe emwi ru. Yes. Ẹ wa da wẹ a khian zẹ iye, u zẹ iye, ẹ iye ne ọ ka ye ẹvbo ebo nẹ, ne ọ ka do wẹ la people la mu nẹ, I try. U zẹ iye ne ima kpa ye Nigeria rre. Iyuẹ mọ te iye. So that's it. Wẹ mwẹ nene emwi. Ya sọtọ iyuẹ. Family a e. A ya zẹ ne rẹ vbo e. Ya sọtọ iyuẹ. Na nọ ya zẹ ne rọ ne ọ do, ne imẹ ya zẹ iye izera. Because erha lọghọ. The best. Avbe na nia, ọkọkọ ya si wan nẹ nia, ekia lagbalagba ne erha ọmọ. A i vbe miẹn na. U ya zẹ erha, e godfather ya kpọ, ta ya zẹ iye. Ene na ni wa kẹ wẹ. So, ikpọnmwẹ Osanobua ye ẹdagbọn wẹ. Golden Unstoppable, rhunmwuda do wẹ ne ọ rre agbọn. Ọ zi uwa. Yes. Ikpọnmwẹ Osanobua ye ẹdagbọn wẹ. Ikpọnmwẹ ye ẹdagbọn ọmọ ne u biẹ. Yeah. That's it. I don't know you from nowhere. I am happy for you. That's it. My sister. Continue happy. Kẹdẹ nẹ na kpa, u na miẹn eke na na suẹn eni ọmwa wẹ, ọmwa na rhie mu ẹre ọghọ bu ẹre viọ egbe. It's not your portion anymore. Osanobua rhie chance na nuẹn, ne u ya rẹn ne agbọn khin. Me have learned my own lesson. Yeah, ibude ne ọ khuakhuo na wa rhie nuẹn na. Just like vbene I tama ruẹ vbe ẹkhokho, e Facebook na na ye na. You know, emwi ne I tama ruẹ anyway. Emwi ne I tama ruẹ, okhuo na tama ruẹ vbe azagba na. Stay away from there. Wẹ a miẹn ọẹn. Golden, are you there? Oghọghọ, oghọghọ a vbe egbe ya degbe oghọghọ vbe gie owa wẹ. Golden. Okay? So, ẹ wọ. Yes, sir, I'm here. Udamwẹ emwi ne okhuo na tama wẹ na ghẹ Blessing. I'm here. Udamwẹ ne Blessing tama, udamwẹ advice nọ rhie nuẹn. Ọ ye vbe titi ẹ tama ẹvbo owa nọ ta ẹmwẹ na ma, udamwẹ advice nọ rhie nuẹn. 12 years. 12 good years, a ya khu mwẹ ye eke ne I na da, a ya khu mwẹ ye ghan. 12 good years. Imagine. But I ladian dẹ nẹ na, I surprise them. I vbe ladian do zẹ nene uwẹ, vbene uwẹ vbe zẹ nene uwẹ na. Avbe gie mu rhie, iran na rrọọ eviẹn mwẹ, I na ko a kurria ghe iran. Iran ghi duẹ ne vbe iba, iran na do a rinmwian vbe uwu owa. I na ghe iran. Hear the Lord, I hear you. Thank you so much. I don already be careful. I don run. I hear. You know why I dey look them? Because who God have blessed, no man can curse. That's it. Ọ gha lọghọ wẹ kẹkan, but God must surely show you blessing. God must surely show you mercy. God must surely show you victory. A victory, ẹ uwẹ miẹn na, ẹ ghi vbe sẹ ọnọna. Miẹn uwẹ, you can cook for the whole Ring Road. Ebabiala ne ya do. Okhuo na, this woman just dey speak my heart this afternoon. Okhuo na, ẹmwẹ, iya, imẹ ma vbe uwẹ ka guan vbe avan na. Mẹ nọ bu wẹ a epa, mẹ ya. Ẹmwẹ ni, egha mẹ na e voice wẹ. It just a, God, you that ẹmwẹ nọ tama wẹ a. Ẹhẹn. Mẹ a uwẹ, u gualọ orphanage home, u gualọ Ring Road beggar, ọni ọ burial ceremony wẹ. Wẹ wa ye ya ya fẹ. I dey, brother. Okay? Wẹ burial ceremony. Yeah, that's it. Truth is bitter, my brother. La mudia nene okhuo na wa guan fo, baba la o. A guan fo. So, I'm telling you, let me tell you, oko ni wa izẹ kpẹ vbe fọn kpa, vbene imẹ ye na, mẹ ma khama obọ ne ọ bodo obọ ni mẹ, mẹ tobọ imẹ, I'm not a prophet. Azẹn a gberra mẹ irẹn gha zẹ nọ. Because 12 years, I ma sikẹ okpia, I ma sikẹ okhuo, a khu mwẹ ye fọn kpa. Ba mwẹ mwẹ oghe, ba mwẹ ghi ru emwi ese. Ẹdẹ nene na Osanobua na ye rhie itohan mẹ. Irẹn unu ẹvbo ne ọ wulo ye case ni. Irẹn unu ẹvbo ne ọ viẹ ọ ma yọ rre, I na ya rre agbọn. Mama Blessing, la mudia ne ye ẹmwẹ wẹ dia khẹ wẹ, ye, Mama Blessing, la mudia ẹmwẹ wẹ dia khẹ wẹ ne ọ ma, truth is bitter, sẹ gie gu ima guan vbe ye, wẹ any free time wẹ mobọ rre. I greet you, brother. Ọbota, Ọba I greet you. Yeah. Baba. Well, Papa, get one thing I just see, tell you, say me no vex. You remember one thing I take come insult you that time na for this guy matter. Wetin you call this when we dey Spain? Ìyẹn dẹ nọ khian, ìyẹn wo, yeah. When you come dey accuse you say you do your Papa, I wan tell you say me no vex. I no know say that guy na stupid person. Hey, Imagui. Imagui. No, Papa, no be lie. No vex. Imagui. But I just, and I come dey even dey sense that guy na stupid person. I don forget him name even sef. Atiti that pig. Okay. You remember now? Yere, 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 yere. Mu climb a platform vbe ro vbe oghian mwẹ ma ye yere. Papa, I just want to tell you say me no vex. I don't know say that guy dey misbehave. Imagui, my brother, Imagui, Imagui. Okavbe yan mwẹ nẹ dẹdẹ. We are brother, man. Imagui, respect, brother, mo. No, na I come dey reason am say na you be the legit person for this platform. Okay. You understand? Na I come dey reason am say na you be the legit person. Okay. You understand? You and this guy. If you be say you and this guy get issue, Frank. Yeah. But the way I take see two of una, na two be the legit person wey me see for this platform. He doesn't have issue with a Frank at all. He's a brother. You understand? No, I just talk am like that. Even say maybe you get issue with am, but me dey tell you say for my own side, yes. Na you and na me believe pass for this platform. OSA, OSA, that's it. Thank you very much, brother. I greet you, bros. Respect, I just want drop, eh? OSA, OSA, man, respect. So, Madam Blessing, go ahead now. So, my sister, Ọbava o, ide ne ọ ma vbe gu ima guan. So, the only thing ni wa ta ye mwẹ na nian wẹ, wẹ wa le evbare nian gualọ orphanage home, dẹlẹ emwi ni biẹlẹ ka ya fẹfẹfẹ, uhunmwu ibiẹka suọ ọmwa. A rhie Ring Road ya le evbare ni Babiala, ọni burial ceremony wẹ nẹ, wẹ ghi wu. This woman, okhuo na prophet, okhuo na prophet nọ, vbe nọ khuan na, yeah. Okhuo na prophet nọ, yeah. Khian ru, my brother. So, take it. God bless you. Very nice o, very nice person. My brother, gu mwẹ guan ọdiọn. Eh, baba, but emwi ne ọ khin wẹ, wa ya ba va, imẹ da la rẹ. Ọba van da zẹ, ọba van. The topic and so, igho ni ka danmwehọ nẹ, wa vbe ka vbe a guan nẹ, baba. Okay, okay, te wẹ te wa gu ima guan. Yes, the topic is our beautiful, lovely daughter here, sister, friends. So, although wa vbe ghọghọ wẹ, Osanobua ọ miẹn fuan vbe obọ eghian, you know. So that's all just it. We are all just celebrating and we appreciate God for our life. So, ima i na vbe ye emwi hia ghi vbe ya zerre. Ọ khẹke ne agbọn na ne ima ya careful. A ba mwa oghe. A wa ye khin igbọvo wa gbe ọmwa ua, ọmwa face ọmwa, ọmwa mwẹ gold sẹ ọmwa, a lot of things. Ne ọmwa ma ru, ọmwa ni na wẹ irẹn ma ruẹ, zẹ obọ a re, ẹ ye ya mu ẹbọ gbe ẹvbi eke out of hatred. So a lot of all this because Ẹdo wẹ ọmwa vbe agbọn na, ne ọ ma ye ọmwa, ne ọ ma ye orhiọn, wẹ na wu wẹ a rhie orhiọn ne Osanobua yi. Now, it now depends on God Almighty. Osa na vbe ziengbe ne u vbe succeed, u na rhie. Ọ gha ghe ọmwa ni, ọ khian worse sẹ ọghe ne irẹn gbe ni. But eso vbe rrọọ, Osanobua kue. Ọ wa zẹ kpokpo ghian ọmwa, eso rrọọ na ke emwi rre, a ye do vba ẹvbo agbọn. So these are just what we are talking about, my brother. No. You know. Okay. Wẹ sẹ ọtẹn mwẹ, wa ya wẹ sẹ, wa be vbene ẹghẹ kha vbene I ka ta ẹse. Wẹ agbọn na na, ma Ẹdo, ọ ya kpetan wẹ, ekhọe wẹ gha ma. Yes. Wa rhie owẹ yan, emwi ọkpa rrọọ vbe ima wan dẹ, ugba na miẹn, ọ ye na ogigbọn. Wa rhie owẹ yan ẹn, wẹ da sẹ suẹ. Yes. When your mind is good. You understand me now? At least, irẹn wẹ, ẹ nọ fo na, ẹ mobọ rrọọ. Yes. But vbe ọ rhirhi a ye the Bible, u na ti follow the Ten Commandments. You understand me now? U na ti follow seven word. I believe when maybe wẹ, ọmwa ni mwẹ pass mark nẹ. La bros, Adazẹ la wo khian wa, I want to have 10 minutes. I want to make a call for 10 minutes, but I ra round him. De bros na na guan for anybody no we no educate ma wa khian o. Ya receive a call ni disturb wa ma na. Bros, go ahead. Okay. Emwi ne I ta de ọtẹn mwẹ, I ta eba na wẹ, ọ ma fo, ọ ma fo, but out of 10 commandments, na ti follow seven wẹ, I believe, ẹdẹ mwẹ ẹdẹ, ne uwa khian ya tọ. But emwi ne ọ khin wẹ, agbọn na do de fi, na do vba ẹghẹ na. You understand me now? Ọ khẹke ne ima ya gha mwẹ ẹwaẹn. Irẹn wẹ emwi dan, ọ biẹ emwi dan nẹ, but vbe ọ rhirhi gha ye, ne ọ gua ye ilodẹ ne ọ ma, u bẹghe emwi ne a gha ru ẹre, uwẹ emwi na na, a wẹ ọ gha da ruẹ, ọ ma khẹke ne u wo ogieva ruẹ ẹre. U na te a lele odẹ ne u bẹghe wẹ ebe wẹ, ẹmwẹ ohoghe na khin na na, a gha dobọ mu ẹba wẹ vbe ọ khian ye, ọ emwi ne uwẹ ma rẹn obọ ehọn wẹ ọre, a ya tae. You understand me now? So, the better wa bẹghe egbe vberriọ emwi na sunu, u na do vba ẹke a na tae, ẹko kpa vba ni rre. You understand me now? Because a wa ye, a ye te na ta na nia wẹ, wa ghe emwi ne ọ sunu vbe agbọn na i do de fi na nia wẹ, ugbẹnso 50, 60, 70, eya kpa, iran fi ya, ọnii ne ọ biẹ vbọ. But vbe ọ rhirhi a ye etẹn mwẹ ni gha, for my advice, ọ ibude ọghe imẹ vbọ, wẹ na la wo wo, a ghe, na ghe emwi ru, a gha ghe emwi ru, ẹdẹ mwẹ ẹdẹ, ne ọ ma khian ye tọ. You understand me now? Ọ vbe wẹ maybe ẹrhu dẹ mwẹ igho, ma i fi vbe na, erriọ khin wẹ, babara nia, wa ya fi obọ, wa ya gbẹrẹ motor, wa ya fi ọmwa 419, as in, maybe wẹ miẹn ogieva wẹ mwẹ, ọ ne ọ ya wẹ, ọ ne ọ ya wẹ, ne ọ ya wẹ nọkpa. Vbe ọmwa ne ọ du egbe ke vberriọ, ọ wa vbe believe wẹ maybe wẹ, ọ ma sunu vbe na, akhuẹ ọ sunu. Especially ikhuo eso, eso vbọ o, erriọ ikpia eso vbe ye. Ne ọ kha wẹ a ma sinmwi iran yan. Emwi ne ọ rere gbe okpia, ọ ne ọ rere gbe okhuo sẹ, vbe agbọn na, ẹ mẹ ta, ẹ i ta khian ta na. Vbọnii vbọ, ẹki ikhuo eso kha wẹ, baba, a ma sinmwi iran yan, iran ya sinmwi ẹn, wa mwẹ nọ, a wẹ boyfriend mwẹ ka nọ, irẹn ọvba mwẹ vbe owa vbe ẹghẹ na rre Nigeria. Ọ, egbe ọmwa na kha ra nẹ, iran rre owa ọdọ, ọ rre owa ọdọ nẹ, iran vbe wa live life ẹre khian nẹ, de wẹ a ho wẹ ne okhuo eso vbọ, wẹ ne I ya lighi owa. Ani wa, uwu ọmwa ni, ọ ye kherhe, no matter vbene ọ ya wẹ sẹlẹsẹ, vbene ọ ye nọkpa sẹ, ọ ti take time, maybe ovbi ẹghẹ, but ẹdẹ dee, ne obọ a ya vba ẹre, because odẹ vbo, emwi dan ne ọ ye obọ ya ya si. You understand me? Uwu wa, ọ wa, otọ mwẹ wa ye rrọọ, wa la wo wo, a gha ru emwi vbe agbọn, na make sure wẹ maybe na ghe odaro, a gha ru mẹ ẹre vbe ọ khian ye. Emwi na na, ọ gha ima, egbe, ọ na rhie imẹ egbe vbe ọ ye, na consider evba ni, a ke a rhie obọ ye emwi eso, ne ọ ma ye nọ idefiọ. U understand me? Ne u tọ mwẹ miẹn eke na ye I gha rrọọ. Vbe a na ta ẹmwẹ ogigban eban, emwa eso rrọọ nian wẹ a ba ruẹ oghe, vbene u ma na ọkpa rẹn eva, Osanobua ne ọ gie uwa agbọn hẹn wẹ u ma gele rẹn ọkpa rẹn eva vbọ, a gha miẹn wẹ emwi ni, a na miẹn wẹ ọ do de ebagha. U understand me? Ọ emwa ni do ẹki ni ya fẹ, ọ ghi iran wa khẹ iran vbe odaro. Imọta, anything ne u rhirhi ru ya tọ. U gha ru emwi esi, ọ wa rre odaro. U gha ru emwi ne ma, ọ wa vbe rre odaro. But nothing like maybe wẹ a tọ rrie ọkpa, ọ ma sẹ wẹ a fian werriẹ mila. U understand me na? Ne ọ wẹ ebi na rhie obọ ye emwi ne ma, na mwẹ iwan vbe emwi ne ma. And number two, u gha hẹn uyi, u gha rẹn ighẹ ọmwa na diẹn wẹ, or maybe wẹ ne ọ ya guan, or rẹn ighẹ ọmwa na diẹn wẹ. So, na la wo wo, uyi ne ọ khẹke ne a gha rhie ẹre ne ọmwa. Wẹ ne ọ wẹ ne a vbe rhie uyi nuẹn, ọdiọn wẹ gha nẹ ẹghẹ ẹvbo, ọ ka gha ghẹ. U understand me? Ka respect egbe uẹ before ke wẹ ne ọ ke rhie uyi nuẹn. Erriọ vbe ye okhuo ne ọ mwẹ ọdọ, okpia ne ọ vbe rhie okhuo. U understand me na? U gha ho ne okhan rhie respect wẹ, uyi ni ka respect egbe uẹ nẹ before ke a kha wẹ ne ọmwa respect wẹ. U understand me na? U ghẹ wẹ emwi na na gha, u gha wẹ ẹghẹ ma, a mwẹ iwan ivbọ ne u tọ mwẹ miẹn eke na rrọọ. Wa ya wẹ ẹse ne ọmwa vbe miẹn eke na vbe guan, wa dọmọ. Epa, wẹ ẹse kakabọ, wa tọ kpẹre. Dọmọ sa. Dọmọ sa, wẹ ẹse. Hello, hello. Hello, hello. Ẹ, irẹ mwa. Oh. Ya so wa, oh, yeah. Ya call wẹ later, ma gba later. No problem. Later, mọ. Pretty, you get anything wey you wan contribute? Pretty J. Okay, my sister, that's my people, wa ku yo, but you late because e break me gba nẹ, mẹ a la winna mọ wa la o, ẹdọ vbe nọ ma, I vbe kun ẹtin Osanobua. Ọna epa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Wẹ sẹ.